Nyob rau puag saum lub zos saum ib nta tsuas uas yog lub zos cuab kwv tij Hmoob Ntsuab, niam huab tais Maum Nyaj Lwm zaum rawv ntawm ib sab zov rawv txiv huab tais Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm os, nws tus mob ib hnub hnyav lawm zuj zus, ib hnub nws lub zog tsuag lawm zuj zus. Thaum ntej ces nws kuj tseem muaj zog sawv tau los nrog niam huab tais zaum tham, tiam sis ntev hnub ntev hmo ces Maum Nyaj Lwm pw luas saum lub lav sawv tsis tau, mov los noj tsis tau, hnov mob ncu nco puag hauv nrog cev tuaj xwb, haus dej los mob ncu nco puag hauv nruab plawv nruab plab tuaj xwb. Maum Nyaj Lwm tus mob cov tshuaj txhaum kuab taug txhaum uas puag thaum ntawd tau voos ua mob rau nws nrog cev rov qab huas tuaj loj lawm zuj zus. Ces nyob los ib tag kis Maum Nyaj Lwm os, nws txawj txawj xeeb txog nws tus me tub thiab tus ntxhais uas tau mus sib pab ua tsov ua rog nyob rau puag nram lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li phoj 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 sawv tau los. Thaum no niam huab tais tseem mus pub npua nyob rau nram nkuaj npua lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li maj mam sawv tib tug mig, ntsej muag daj tsuv, ho tes taw yuag yuag nkaj nkib lawm xwb. Thaum nws tsis tau muaj mob, txiv huab tais Maum Nyaj Lwm txawm hais tias nws hnub nyoog yuav nto 30 tawm xyoo, 35 xyoo lawm los nws tej me plhuv yeej tseem puv pab npawg thiab ntsia thauj nkaus ib tug tub hluas xwb. Tiam sis thaum nws mob mob yuag yuag li no, ntsej muag plhu ntsws tag, ces nws ntsia zoo yam li ib tug neeg laus laus tag zog. Maum Nyaj Lwm maj mam mus lauj tau peb tug xyab coj los zes rau hauv qhov cub, ces Maum Nyaj Lwm txawm ncig yees tib tug tshee nyuj hnyo mus txog rau nram Maum Kaum. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag nws peb tug xyab ntawd tsa hlo rau saum ntuj thiab yom kiag hais tias, Kuv yawg Lwm Xeeb nawb, zaum no kuv tus me tub los yuav txog kuv lawm tiag tiag, mas kuv thov fiv koj ib tug txiv phaw twm dawb ntug peb taus, ib tug txiv laug tshis kub ntxeev peb ntxees, ib tug txiv tuam las npua peb xyoos, peb tug txiv laug qaib qua qawm, thiab 39 tswm xyab 39 ntshua ntawv, mas koj yeej meem mus pov mus puag, mus thaiv koj tus me tub xeeb ntxwv Zeej Yim nawb, thaiv li luag hniav ntaj hniav riam, thaiv kab mob kev nkeeg, tsis pub kom raug tus me tub Zeej Yim hlo li, kom ob tug me nyuam rov qab los dawb los huv, mus kom txog vaj los kom txog tsev nawb. Kuv yog koj tub xeeb ntxwv Maum Nyaj Lwm, mas hnub no kuv fiv txog koj, txawm koj nyob cuaj txheej ntuj yim txheej teb lawm los koj cia li nqis nruab nroos los pab los thaiv koj tus me tub Zeej Yim. Hais tag nrho li no, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag nws peb tug xyab txo nkaus rau saum lub ntsis xyoob uas ncho pa aub niab lawm puag saum ntuj. Thaum no huab dub huab doog khiav laim pes txias, cua daj cua dub txawm tuaj nplawm sis ntws zoo yam li txiv huab tais Maum Nyaj Lwm nws yawg Lwm Xeeb hnov txog nws tej lus thov tej lus fiv lawm ntag. Maum Nyaj Lwm os, nws txawj txawj xeeb txog nws tus me tub ces nws tuaj fiv li no tag, nws le rov qab mus txog ntawm taw rooj xwb ua ciav nws twb hla tsis dhau taw rooj. Thiab qhov Maum Nyaj Lwm tawm tuaj tau li no, mas tsuas yog hais tias nws siv nws cov khawv koob txheem nws lub cev lawm xwb. Tiag tiag mas nws lub zog muaj tsis txaus yuav txheem nws tus kheej lawm. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm ob tsa taw los tsa hla tsis dhau tus taw rooj lauj. Maum Nyaj Lwm txheem tsuj tsuav ib zaj khawv koob tag nrho ntxiv nws lub dag zog, nws tib hla tuaj mus los ua ciav thaum nws los hla kiag ntawm taw rooj, ces cov rab qhuas loj dhau lawm ua rau Maum Nyaj Lwm cov khawv koob ntawd ntaug zog. Nws txheem peb zaug Maum Nyaj Lwm thiaj li hla dhau ntawm taw rooj ntawd los mus rau hauv sab hauv tsev no. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm tib tug tshee nyuj hnyo lawm xwb, ces Maum Nyaj Lwm txawm los tib tug tshee nyuj hnyo los nto plaws los txog ntua ntawm nws lub txaj. Maum Nyaj Lwm zaum kiag pw nthi nrau toog, tib tug me txog siav qhiv. Tiam sis Maum Nyaj Lwm cov txuj uas nws siv tswj nws tus kheej li ntawm no, yog cov txuj uas kws tshuaj txwv kom mus nyob nws txhob siv, vim rau qhov hais tias yog nws siv ces haj yam yuav ua rau nws cov mob ntawd huam loj tuaj xwb. Ua ciav tib pliag zoj niam huab tais rov qab zoj los txog, Maum Nyaj Lwj ntsej muag ces ntse ntshav liab ploog xwb. Nws thiaj li poob siab nthav, thiaj li tso sa ntws los ze zog rau ntawm Maum Nyaj Lwj thiab los xuas zog Maum Nyaj Lwj tej caj npab ua ciav sov so kub lug xwb. Niam huab tais thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Koj txiv, yog vim li cas kws tshuaj twb tias kom koj txhob siv koj cov txuj no ne, thiaj li tseem ua rau koj tus mob huam tuaj? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Koj niam, tsis muaj dab tsi os. Twb yog kuv hlawv ob tug xyab txhos rau sab nraud, thov kom yawg pab pov wb tus me tub thiab tus me ntxhais xwb. Niam huab tais quaj quaj chim chim rau Maum Nyaj Lwj kawg nkaus, nws txawm cem rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Koj txiv, koj tsis hlub koj tus kheej los koj yuav tsum hlub peb cov niam tub thiab. Yog hais tias koj tsis zoo rov qab los, peb cov niam tub yuav ua cas nyob? Yog li lwm zaus koj yuav ua dab tsi koj yuav tsum xav kom zoo na. Peb sawv daws txhawj txhawj xeeb txog koj li os. Thaum no nyob li rau puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj, thaum ntxhais huab tais thiab tub huab tais Zeej Yim nkawd tau los sib ntsib sib pom, nkawd ob leeg ob me nus muag mas sib hlub sib nco kawg nkaus li. Zeej Yim los tsuas paub hais tias nws muaj muam, tiam sis tsis tau pom dua nws tus muam ib zaug hlo li. Ho ntxhais huab tais Ntshiab Si los yeej paub hais tias nws muaj ib tug tij laug, los yeej tsis tau pom dua nws tus tij laug hais tias zoo li cas. Sib ncaim puag thaum tseem yau yau tau ntau lub xyoo, nyias twb loj nyias tag, tav no mam tau sib ntsib. Ces thaum no lub Zeej Yim nws tau tiv thaiv tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Txawm hais tias nws ntaus yeej txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog 50 txhiab leej zaum no los tsis tau txhais hais tias nws yeej, vim rau qhov hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj tseem tshuav tag nrho yog 60 tawm txhiab leej nkaus. Thiab nyob li zaum no txiv huab tais Zeej Yim 28 txhiab leej, nws cov tub rog twb tuag mus tag lawm 10 txhiab leej, tsuas tshuav li 18 txhiab leej lawm xwb. Ces txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog uas nws txeeb thiab ntaus tau los zaum no muaj tag nrho ces tsuas tshuav li 3 txhiab leej tawm lawm xwb. Muab ntxiv rau Zeej Yim cov ces nyuam qhuav yog 21 txhiab leej tawm. Ho cov tub rog, cov siab cov pej xeem uas thawj hau rog Vam Muas coj tuaj tag nrho ntawd ces muaj tag nrho yog 8 txhiab leej tawm xwb. Thaum no xav hais tias tag nrho Zeej Yim cov tub rog uas muab sib sau qhov ub qhov no los mus ces nyuam qhuav muaj 30 txhiab leej xwb lauj. Nyuam qhuav txog li ib nrab ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog xwb. Tiam sis txawm li ntawd xwb los Zeej Yim nws yeej tsis tau ntshai li ntag, vim hais tias tam sim no nws twb muaj coob leej ntau tus txoj kev pab, uas yog thawj hau rog Vam Muas nrog rau nws tus me muam Ntshiab Si thiab Mooj Tab nrog rau Kav Tsawb lawv sawv daws nyob rawv ntawm nws ib sab thiab pab nws. Thaum no nyob li ntawd txiv huab tais Nyiaj Looj, thaum uas tus tub rog xa xov rov qab phov nees ntws los txog ntua hauv vaj loog, los txhos caug ntua ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj hauv ntej thiab hais tias, Txiv huab tais, peb mus ntaus tsov rog zaum no muaj peb lub rooj vag, ob lub qhuav qhawv tsis muaj dab tsi hlo li, ho ib lub tub rog puv nkaus. Yog li peb tus thawj hau rog thiaj li muab peb faib ua peb pab. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li npau taws voj thiab npuaj rooj ntxhias sawv rees tam sim. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li nthe qhov hais tias, Cov ntsej muag ruam, ua ciav nej ho tsis tsoo mus rau lub rooj vag muaj tub rog coob coob ntawd xwb. Ib nrab ntawm nej xwb twb tseem ntau tshaj li lawv tag nrho lawm, es nej yuav mus ntshai lub rooj vag uas muaj tub rog coob zog ua dab tsi? Zoo li no ces kawg swb xwb. Txiv huab tais Nyiaj Looj twb yeej ntaus nqi tau lawm hais tias nws cov tub rog yuav swb ua ntej thaum uas cov tub rog yuav swb lawm. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li tsis tos ntev tos ntau, nws thiaj li npaj tawm tswv yim kom sai li sai tau yuav rov qab ua npluav rog zaum ob no, thiab npluav rog zaum ob no yog tag nrho nws cov tub rog lawm. Yog li txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li yuav tsum tau ceev faj kom zoo thiab npaj lub tswv yim kom ruaj khov txaus. Mas thaum no txiv huab tais Nyiaj Looj nws tshuav peb tus thawj hau rog uas yog cov thawj hau rog tshaj lij dua ntais. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li txib kiag rau nws tus thawj hau rog uas yog tus tshaj lij dua ntais ntawm lawv peb leeg no, lub npe hu ua Pov Hwm Theeb no. Pov Hwm Theeb yog ib tus thawj hau rog Ua cas npab tes taw ntug ntoo, ho ntsej muag liab ploog khov kho xwb ntag. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li hais tias, Pov Hwm Theeb, lub luag hauj lwm no kuv tso siab rau koj. Ces Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tsis tas yuav txog Pov Hwm Theeb li, Loov Kuam wb ob tug no xwb, thiab tsis tas yuav coj tag nrho koj cov tub rog li, tso ib nrab nrog wb mus xwb, wb yeej saib xyuas tau nyuag zeej yim ntawd lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Zaum tas los ntawd kuv muab nyuag zeej yim no saib plho moj dhau lawm, thiaj li swb rog mus yam tsis txaus ntseeg. Yog li no zaum no kuv yuav tsum ua twb zoo, tsis pub kom sav tsam zoo li zaum tas los lawm. Hnov hais tias nyuag zeej yim ntawd tuaj teeb tau ib lub yeej rog nyob rau hauv zeeg tiaj puag tim lub ntug ntawm lub nroog Laj Tsawb no lawm. Xam hais tias nws nam tuaj kiag rau hauv lub nroog no lawm ntag. Yog li no nws heev tsam kawg nkaus. Ces Mas Kaub thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog hais tias kuv tus ntawm no tseem txov tsis tau nyuag zeej yim ntawd thiab, tsis tas yuav nqa kuv caj dab los rau koj txiav li, kuv mam li muab kuv tus ntawm no lub caj dab txiav nqa los rau koj tib si. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus, yog hais tias koj txov tau nyuag zeej yim ntawd, kuv yuav muab nws xua plig kom zoo tshaj plaws rau koj uas yog peb hub nyiaj peb hub kub ntag. Thaum no lub Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd thiaj li hais tias, Txaus txiv huab tais. Thaum no Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd thiaj li coj kiag 30,000 leej tub rog nrog nkawd ob leeg mus. Qhov uas Mas Kaub nws thov ciaj thov tuag kom txiv huab tais Nyiaj Looj tso lub luag hauj lwm no rau nws, mas vim yog hais tias leej twg ua tau lub luag hauj lwm no, ces yuav tau paj tshab paj ntsig yam siab thiab zoo nkauj kawg nkaus. Thiab Mas Kaub muab Zeej Yim saib qis kawg nkaus, nws thiaj li xav hais tias ib tug tib neeg zoo li Zeej Yim xwb, tsuas yog hais tias yuam kev los sis yog tseem tsis tau txog nws hmoov tuag xwb. Yog hais tias Mas Kaub nqis tes tuaj lawm, Zeej Yim yeej yuav nyob tsis tau Mas Kaub ib zaug hlo li. Thaum no lub Zeej Yim tuaj teeb tau lub yeej rog dav fo nyob rau hauv zeeg tiaj, nqis saum roob los mus txog ntua hauv zeeg tiaj no ces teeb kiag lub yeej rog loj kawg nkaus nyob rau hauv no. Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd coj tau 30,000 leej tuaj txog ntua rau sab nraud. Thaum no Zeej Yim nyob rau lub tuam tsev, hnov lub suab nruas txhib kev tsov rog rau toog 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 tam sim ntawd. Zeej Yim thiab nws cov tub rog nrog rau Zeej Yim tus muam Ntshiab Si lawv sawv daws nyob rau hauv no tseem tab tom sab laj lub tswv yim seb yuav ua li cas. Ces tam sim ntawd txawm muaj ib tug tub rog khiav tso sa ntws los hawm zog txhos caug zog thiab hais tias, Hawm txog huab tais Zeej Yim, tam sim no nyob rau sab nraud txiv huab tais Nyiaj Looj ob tug thawj tub rog uas yog Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd tuaj txog rau sab nraud. Mas Kaub hais tias txhawm rau qhov kom txhob muaj kev tsov rog dab tsi, kom koj cia li mus ntsuas zog kom yeej Mas Kaub xwb, ces teeb meem tag. Ho yog tsis li ntawd, ces koj cia li nyoo swb rau txiv huab tais Nyiaj Looj xwb no. Thaum no thawj hau rog Vam Muas thiaj li hais tias, Ua cas yuav heev ua luaj li? Nws txawm hais tib tug npau taws vog thiab sawv tsees tam sim. Zeej Yim thiaj li hais tias, Lawv tuaj pes tsawg leej? Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Xav tag nrho yog 30,000 leej txiv huab tais. Ces Zeej Yim txawm nug kiag rau Mooj Tab hais tias, Yog peb tsis qhib rooj vag lawv tsoo puas tau nkag los? Mooj Tab txawm hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob txhawj, txog txij li yuav tsoo tau nkag los, yuav tsum yog lawv muab 10,000 leej tub rog coj los pauv, tuam kom tau tus ntaiv mas thiaj li yuav hla tau los xwb. Tsis muaj leej twg kam ua li ntawd ib zaug hlo li. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo kawg, yog li tsis txhob quav ntsej, kav tsij sab laj lub tswv yim txuas mus ntxiv. Thaum no Mas Kaub paub hais tias Zeej Yim tsis kam tawm tuaj, ces nws qw ntuj qw teb, ces Zeej Yim poj niam tsis muaj poj niam kom mus nrhiav poj tiab los looj xwb. Thaum no thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Txiv huab tais tsis xyeej sij hawm, yog li ntawd nej leej twg muaj tsab peev xwm mus muab nyuag dev Mas Kaub ntawd qos qhov ncauj seb. Thaum no cov tub rog sawv daws muaj ib tug thawj hau rog lub npe hu ua Riam no thiaj li nas zog los pem hauv ntej thiab hais tias, Thawj hau rog, nyuag yaus thov txais lub luag. Vam Muas thiaj li hais tias, Thawj hau rog Riam, kuv xav hais tias tsis tas yuav txog koj los yeej tau. Riam thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, Kuv tuaj txog tav no twb tsis tau muaj txiaj ntsig, tsis tau muaj qab num dab tsi tshwj xeeb yog kuv li hauj lwm li, yog li ntawd cia txoj hauj lwm no rau kuv. Ua ciav Riam nyuam qhuav tawm plaws mus, hnov lub nruas txhib kev tsov rog nrov toog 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 tam sim ntawd ua ciav lub nruas txawm ntsiag zog. Tib pliag zog tus tub rog txawm sim khiav tso sa ntws los hawm zoj thiab hais tias, Txiv huab tais, tus thawj tub rog riam uas nej tso mus ntawd raug Mas Kaub muab txiav caj dab tuag lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias tso tus tsiaj mus. Nws saib rawv nws qhov hauj lwm thiab yeej tsis ntsia li, hais tij lo li no xwb. Ces thaum no thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, nej leej twg muaj tsab peev xwm yuav mus txov kom tau Mas Kaub? Thaum no muaj ib tug thiaj li tawm plaws los, tus no lub npe hu ua Tuam Looj no. Tuam Looj thiaj li hais tias, thawj hau rog Vam Muas, tso rau kuv mam li ua tus mus kiag, cia li nqa kuv qhov cuab yeej los. Thaum no ces cov tub rog me txawm nqa kiag Tuam Looj qhov cuab yeej los yog tib rab maum taus. Tus hniav ces dav nkaus peb dos, ho rab taus ces tuab nkaus peb nti, hnyav lawm peb cheej. Nce hlo saum nws tus txiv nees duav saj zog phov nees ntws tawm plaws mus rau sab nraud, hnov lub nruas txhib nrov toog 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 thiab hnov lub suab ntaj sib thav nrov peb zaj. Ua ciav nruas txawm siv ntsiag zog. Tib pliag zog tub rog txawm siv los txhos caug ntua thiab hawm zoj hais tias, txiv huab tais, thawj tub rog Tuam Looj raug Mas Kaub muab tua tuag lawm thiab. Thaum no thawj hau rog Vam Muas thiaj li hais tias, tso rau kuv seb. Zeej Yim saib zoj thawj hau rog Vam Muas yog ib tug laus neeg uas ntxim yuav pab nws ua tau ntau txoj hauj lwm. Zeej Yim thiaj li hais tias, thawj hau rog Vam Muas, tos me ntsis tso, txoj hauj lwm me li no xwb tsis txog yuav txog koj. Kuv muaj ib tug thawj tub rog tseem yuav tuaj puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj tuaj, kuv tseem txib nws mus me ntsis hauj lwm lawm. Yog li no ib pliag saum no tsis ntev xwb nyaj nws yuav tuaj txog lawm raws li lub sij hawm uas tau teem tseg. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, tij laug, koj tseem tshuav tus thawj hau rog twg uas tseem yuav heev txuj tshaj li ntawm no lawm thiab? Zeej Yim thiaj li hais tias, Muam Ntxawm, tej zaum koj tsis paub, tij laug tus thawj hau rog ntawd lub npe hu ua Kav Tsawb no. Nws yog ib tug muaj zoo txuj kawg nkaus thiab nws yog tus nyob nraim ntawm tij laug ib sab los tas li. Thiab tij laug yeej ntseeg siab hais tias txoj luag hauj lwm no yuav tsim nyog rau tij laug tus thawj tub rog ntawd xwb. Ces thaum Ntshiab Si hnov dheev hais tias yog thawj tub rog Kav Tsawb no, ua rau Ntshiab Si nws nco dheev txog nws tus qub Swm Phooj Ywg puag thaum uas nws tseem yau yau lawm. Thaum no Ntshiab Si thiaj li xav zoj hais tias tej zaum nyaj yuav tsis yog tib tug. Ua ciav tam sim ntawd tub rog txawm sim los hawm zog thiab hais tias, Txiv huab tais, thawj tub rog Kav Tsawb tuaj txog sab nraud lawm, nws yuav los ntsib koj no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia li caw nws los. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li nkag kiag los rau hauv lub tuam tsev. Ua ciav thaum nws pom dheev zaum rawv tom ib sab yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj rhib. Kav Tsawb twb keev pom ib zaug qhov twg los dua lawm. Thaum no Kav Tsawb nws cim tsis tau hais tias tus ntawd ces tseem yog Ntshiab Si ntag. Thaum no Ntshiab Si saib zoj rau Kav Tsawb, nws pom dheev nws paub kiag lawm hais tias tus no ces txawm yog nws tus qub Swm Phooj Ywg uas yog Kav Tsawb uas tau sib ntsib sib pom puag thaum nws tseem yau yau lawm. Txawm hais tias nim no nkawd twb loj tiav nkauj tiav nraug tas, tsis thooj li puag thaum tseem yog nyuam yaus lawm, los vim yog Ntshiab Si xub paub Kav Tsawb ua ntej, ces Kav Tsawb txawm ntsia ntsoov rau Ntshiab Si. Thaum nws pom dheev xwb, Kav Tsawb yeej nyiag nyias lawm. Tiam sis Kav Tsawb cim tsis tau hais tias Ntshiab Si ces txawm yog tus ntxhais hluas nkauj me nyuam yaus puag thaum ntawd lawm. Thaum no Kav Tsawb txawm maj mam los txog ntua pem Zeej Yim hauv ntej deb nkaus peb dag ces nws thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, Hawm txog txiv huab tais, tam sim no zoo li cas lawm xwb? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv twb npaj tiav lub tswv yim tag lawm, tiam sis tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj tso nws 30,000 leej tub rog nrog rau nws ob tug thawj hau rog tas li mloog cov tub rog los ceeb toom lawm mas, ob tug no yuav tsum yog txiv huab tais Nyiaj Looj ob tug thawj tub rog tshwj xeeb lawm ntag, ib tug hu ua Mas Kaub ho ib tug hu ua Loov Kuam no. Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd yog ob tug thawj hau rog muaj suab npe los ntev. Yog li kuv xav kom koj mus txov kom tau Mas Kaub, thiab txiav kom tau Mas Kaub lub taub hau rau Loov Kuam nqa rov qab mus fij rau txiv huab tais Nyiaj Looj, hais rau txiv huab tais Nyiaj Looj hais tias kom nws ntxuav nws lub caj dab kom dawb dawb tos, vim hais tias tam sim no kuv twb hov kuv rab ntaj tau ntse txaus lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Kav Tsawb thiaj li sawv tsees, nws txawm ib nyuag ntsia ib muag rau Ntshiab Si, xav zoj hais tias tus no ntag los txawm yog txiv huab tais tus muam. Thaum paub hais tias yog txiv huab tais Zeej Yim los sis yog nws tus phooj ywg tus muam lawm, Kav Tsawb thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa qhov muag tuaj ntsia nws ib muag hlo li. Thaum no Kav Tsawb thiaj li lauj zog tau nws rab hmuv, ces Kav Tsawb thiaj li mus nce hlo saum nws tus txiv nees thiab tawm plaws mus lawm. Thaum no thawj hauv rog Vam Muas thiaj li mas noog rau Zeej Yim hais tias, tus no yog koj tus thawj tub rog los? Zeej Yim thiaj li hais tias, yog kawg, nws yog kuv tus thawj tub rog thiab yog kuv tus phooj ywg tib si. Nws yog tus uas kuv ntseeg siab tshaj plaws. Nws lub npe hu ua Kav Tsawb no. Kuv paub nws puag thaum kuv rov qab los txog rau lub teb chaws Laj Tsawb no lawm. Wb yog ob tug phooj ywg pheej siav ciaj siav tuag dhau ntau txoj kev los lawm. Thawj hauv rog Vam Muas thiaj li hais tias, nws tseem yog ib tug nyuam hluas xwb es nws puas yuav muaj tsab peev xwm kov yeej Mas Kaub? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv twb yog ib tug nyuam hluas xwb, kuv twb kov yeej Nyiaj Lis. Yog li ntawd vim li cas Kav Tsawb thiaj li yuav kov tsis yeej Mas Kaub? Thawj hauv rog, koj tso siab tau. Ua ciav tib pliag zog lub nruas txhib kev tsov rog ntawd ntsiag zog, Kav Tsawb thiaj li phov ntees ntws rov qab los txog ntua thiab tso plhuav nrov poog rau pem hauv ntej no. Ntawd ces txawm yog Mas Kaub lub taub hau ntag. Thaum no ua rau cov tub rog sawv daws ntsia zom zaws tuaj mus rau Kav Tsawb. Kav Tsawb nqis plhuav saum tus txiv nees los thiab hais tias, txiv huab tais, ntawm no yog Mas Kaub lub taub hau, nyuag yaus tua tau Mas Kaub lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd, nyob li ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj tus thawj tub rog Loov Kuam ne? Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, nyuag yaus twb tau faj lus rau Loov Kuam raws li txiv huab tais koj tau hais lawm. Loov Kuam thiab nws cov tub rog thim rov qab tag lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus li. Ces thawj hauv rog Vam Muas thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, tub huab tais, koj ua li ntawm no ntshe yog koj tab tom tsim tawm kom lub qhov cub cig loj tshaj li qhov qub tuaj xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, txiv huab tais Nyiaj Looj yuav chim siab thiab npau taws heev, tiam sis nws yuav swb rog thiab los zis hauv ris tag yam tsis nco qab txog. Thaum no Mooj Tab uas yog tus txiv tsav xwm nyob rau tom ib sab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, txawm yog kuv tus kheej kiag los kuv yeej ntseeg tsis tau hais tias yuav muaj yeej tau thiab nyob rau zaum no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, kuv twb ntseeg koj xwb. Yog li ntawd, yog qhov twg koj pom hais tias yuav swb, thov koj tsis txhob qhia rau kuv, vim kuv tsis xav paub ib qho pov thawj tim khawv qhov twg uas kom qhia tau hais tias kuv yog tus swb hlo li. Koj nkag siab lawm los Pov? Thaum no Mooj Tab tsis pom qab yuav teb li cas, Mooj Tab thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais. Zeej Yim thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, yog li ntawd kav tsij nrhiav txoj ncauj ke seb yuav ua cas thiaj yeej xwb. Mas qhov Mooj Tab hais li ntawm no, Zeej Yim cov tub rog txawm yog npluav rog twg los yeej piv tsis tau yeeb ncuab tog ib zaug hlo li. Thiab nyob rau zaum no Zeej Yim tseem nqis tuaj rau hauv tiaj. Lub nroog Laj Tsawb yog ib lub nroog uas zoo tiv thaiv tiam sis tsis zoo tsoo, ntxiv rau Zeej Yim cov tub rog uas tsawg tshaj plaws thiab. Thaum no Mooj Tab yeej paub hais tias yuav tawm lub tswv yim twg los ntshe Zeej Yim yuav tsis yeej. Tsuas tshuav tib txoj ncauj ke nyob tuaj rau nws nruab siab uas tsis kam qhia rau leej twg lawm xwb. Ces tej lub sij hawm no nyob rau ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj, nws yeej paub thiab xav twj ywm rau nruab siab hais tias txawm li cas nws yuav tsum yeej xwb. Tiam sis yuav kom txaus nws siab hlo thiab kom khib Zeej Yim tshaj plaws. Tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj nws tau tsab cai lawm, lossis yog yam li rab txuas uas tam sim no nws tuav tau tog kos lawm. Ces txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li ua txuj xa ib tsab ntawv mus rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias tam sim no nws lub nroog ntsib kev kub ntxhov, muaj neeg phem yuav tuaj tsoo. Yog li no kom txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Xeeb Pov cia li tso tub rog tuaj pab nws. Yog raws li txoj kev txoj cai lawm, txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tsum pab lub nroog uas ntsib kev kub ntxhov los ntawm lwm tus tuaj tsoo, tuaj tsim teeb meem rau. Yog txiv huab tais Vaj Hmoob tsis kam cev tes los pab, thaum no kuj tsis tsim nyog yuav yog txiv huab tais Vaj Hmoob mus ntxiv lawm thiab. Ces thaum no lauj, nyob rau puag nraum lub nroog Vaj Hmoob, txiv huab tais txawm txhib rau nws tub rog hais tias, thawj txiv tsav xwm, tej teeb meem tej xov xwm uas kuv kom nej mus tshawb fawb ne zoo li cas lawm xwb? Ces Vwj Xeeb Pov ib tug txiv tsav xwm thiaj li nam ntxias los rau pem hauv ntej thiab hais tias, hawm txog txiv huab tais, nyuag yaus twb tau tso tub rog mus tshawb fawb txog qhov tseeb ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj txoj kev txhaum lawm, tiam sis tau ntau lub hli los no lawv yeej tseem txav tsis tau ti tsis tau ze li. Zaum kawg nkaus uas cov tub rog los ceeb toom rau nyuag yaus twb yog 20 hnub dhau los ntawd lawm. Vim hais tias txhua yam yuav tsum tau tshawb fawb kom meej tseeb tshaj plaws nyob rau hauv qhov chaw uas phom sij tshaj plaws. Yog li no cov tub rog thiab cov tub tshawb fawb thiaj li ua hauj lwm tau tsis raws siab xav thiab tsis ncav lub sij hawm luaj twg. Ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog cia li khiav tso sawv ntws los txhos caug ntua thiab hawm zoj hais tias, Txiv huab tais, txiv huab tais, Nyiaj Looj tus tub xa xov tuaj txog rau sab nraud xav los ntsib koj no. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog muaj teeb meem dab tsi cia li caw kom nws los seb. Ces txiv huab tais Nyiaj Looj tus tub xa xov thiaj li nqa kiag tsab ntawv tuaj txog ntua thiab hais tias, Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov, nyuam yaus tuaj txog ntawm no yog muaj hauj lwm kub ntxhov. Txiv huab tais Nyiaj Looj tam sim no nws lub nroog tab tom raug yeeb ncuab los tsoo thiab tsim kev kub ntxhov. Yog li no txiv huab tais Nyiaj Looj nws ntshai hais tias nyob tsam nws cov tub rog muaj tsis txaus, yog li thiaj li xav thov koj li 30,000 leej tub rog mus pab txiv huab tais Nyiaj Looj ua kev tsov rog zaum no. Thaum no Vwj Xeeb Pov tsis pom qab yuav teb li cas. Tus uas los tsoo los yog nws tus xeeb ntxwv, ho tus nws yuav mus pab no ces ho yog tus uas nws ntxub thiab muaj kev chim siab ntsim siab rau tshaj plaws xwb thiab. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Ua li ntawd tsis txhob poob siab, koj cia li rov qab mus hais rau txiv huab tais Nyiaj Looj hais tias kuv mam li xa tub rog tuaj pab, peb hnub tom ntej no yuav tsum tuaj kom txog, kom txiv huab tais Nyiaj Looj muaj hauj lwm maj li cas nws yeej meem nqis tes ua ntej. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Nyiaj Looj tus tub xa xov ntawd thiaj li zoo siab hlo, xav tias rau hauv siab hais tias zaum no yuav paub lauj, ob txiv tub no yuav rov qab sib tua ces seb yuav muaj ceem npaum cas. Nws txawm luag ntxhi thiab tawm los mus ua tib tug qhov muag qauj les lawm xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov ua tsis tau li cas, xav zoj hais tias thaum ntej twb muaj zoo caij nyoog muaj zoo fwv tsam, cas tsis muab nyuag Nyiaj Looj no ntsaig kiag xwb. Haj tseem ua siab ntuj ntev los txog tav no, txog thaum kawg nws tseem rov qab muab tej nyuag kev cai quas dev no los yuam kom nkawd ob txiv tub rov qab ua tsov ua rog thiab. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ua ciav ib tug tub rog txawm sim rov qab los txhos caug ntua thiab hais tias, Txiv huab tais, txiv huab tais Nyiaj Looj ib tug tub rog tuaj txog sab nraud xav los ntsib koj no. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Nyuag Nyiaj Looj no cas yuav muaj ntau hauj lwm ua luaj li? Tiam sis tus txiv tsav xwm uas Vwj Xeeb Pov hais kom mus tshawb fawb txog tej teeb meem qhov tseeb ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj txoj kev lim hiam ntawd, txawm ib nyuag ncav hau mus ntsia rau sab nraud, vim rau qhov hais tias nws xav rau hauv siab hais tias tej zaum ntawd tsam lam yog nws cov tub rog uas nws tso mus no. Ces ua ciav nkag kiag los cas yog tiag. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li nam ntxiag los rau pem hauv ntej nrog rau tus thawj tub rog nyuam qhuav nkag los ntawd. Ces tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hawm zoj rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab hais rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, Txiv huab tais, no tsis yog txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog uas nws xa xov tuaj, tiam sis no yog kuv cov tub rog zais uas kuv xa mus tshawb fawb ntag. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Tub rog zais no los? Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Yog kawg txiv huab tais, zaum no peb twb mus tau tshawb fawb thiab nqa tau pov thawj los lawm. Nyob rau hauv txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub qub vaj loog, los sis yog txiv huab tais Nyiaj Looj lub vaj loog tam sim no, peb tau mus tshawb fawb pom cov tshuaj txhom uas nyob rau hauv thawj txiv tsav xwm Nyiaj Lis, uas yog tus txiv huab tais Nyiaj Lis uas tub huab tais Zeej Yim tau muab tua tuag ntawd lawm. Muaj ib co tshuaj txhaum thiab cov taub ntawv uas txiv huab tais Nyiaj Looj tau sau tuaj mus rau txiv huab tais Nyiaj Lis ua ntej thaum uas txiv huab tais Nyiaj Looj yuav luag tuaj txeeb lub nroog ntawm no, hais txog tej tswv yim liam qias uas nkawd tau tsim tseg kom ua rooj ntxiab los cuab rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ntawd, muaj txhua yam pov thawj khov kho lawm. Yog li no, seb koj yuav tshaj tsab xov no rau txhua lub nroog ua ntej los yog koj yuav nqis tes tom ua ntej mam li tshaj tuaj tom qab. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li, yog li ko ces tag kis xwb, cia li xa 30,000 leej tub rog mus puav thiab nkag mus ntes kom tau txiv huab tais Nyiaj Looj, cab kom tau nws lub caj dab los rau kuv tam sim no. Tsis tas yuav ua tsov rog, kuv yog ib tug txiv huab tais muaj kev muaj cai, kuv mam li sau ib tsab ntawv tso cai rau nej mus cab kom tau nyuag txiv huab tais Nyiaj Looj ntawd los xwb. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li sawv zoj thiab hais tias, Kuv txiv, yog li ntawd cia rau kuv mam li ua tus leg qhov hauj lwm no. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me tub, yog li ntawd ces txiv cia lub luag hauj lwm no rau koj. Ces thaum no lauj, Vwj Loov Thaij thiaj li tau kiag nws txiv tsab ntawv ntawd, thiab coj tag nrho 30,000 leej tub rog tuaj mus rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb. Tiam sis nyob rau tib hmo ntawd xwb thiab ua ciav Mooj Tab nws txawm hnav nws cev khaub ncaws li ntsam, nws txawm thau nws tej cuab yeej li ntsam thiab thau nws cev khaub ncaws li ntsam coj los hnav, ib tag hmo xob laim plws plias, ua ciav hnov aub tsem tib suab pom dub muag zoo xwb, ntsiag to lawm. Tus duab uas dub muag zoo ntawd ces txawm yog Mooj Tab tawm tuaj mus ntag. Mooj Tab rhais hnub qub puv nkaus duav, thiab siab tib rab ntaj li ntsa rau ntawm duav, khiav tib tug me ntsiag to tuaj mus lawm lauj. Ces nyob rau hmo ntawd Mooj Tab txawm tuaj txog ntua rau rooj vag sab nraum no, tus ntsa yeej mas siab kawg nkaus, tseem siab tshaj li thaum ntawd txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nyob es nws kho lawm thiab. Mooj Tab thiaj li thau hlo txoj hlua ntev ntev, thiab muaj ib tug khawb ua peb ceg nyob rau nram tog tw hlua, tib fiav rov vwj tuaj mus rhais nrheev rau puag saum ib kis pob zeb nrov nrheeb. Ces Mooj Tab thiaj li nce tsuag tsuag tuaj mus nto plaws rau puag saud, saib zoj deb nkaus li tsib dag rau tom ntej, tib tug tub rog tsaug tsaug zog pw qaj qaug nyos nrog rau tus tsau uas muab rhais tom ib sab. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li rov qab muab kiag txoj hlua ntawd coj los fiav si rau sab tom no, nws thiaj li nqis nrov zig zawg ntawd ti nkaus rau hauv no. Mooj Tab txawm maj mam hlab lub rooj vag dhau lub rooj vag tuaj mus, ua ciav txog kiag lub rooj vag kawg nkaus uas yuav nkag mus rau hauv txiv huab tais Nyiaj Looj lub tuam tsev hauv nws chav pw lawm ntag. Mooj Tab tab tom nyas dub lus tuaj mus ua ciav hnov nrov fwj tuaj mus, Mooj Tab tig hlo saib no ob lub hnub qub dawb lias to tuaj mus. Mooj Tab zam zog rau tom ib sab, ob lub hnub qub tuaj mus ntsia nrov npij nphooj rau tim phab ntsa, ua nws pob zeb mas txawm lug xwb ntag. Mooj Tab mam li tig saib kiag rau tom ib sab ua ciav txawm sis ya kiag peb lub tuaj mus, Mooj Tab lauj zog nws rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb ua nws peb lub hnub qub ntawd dhia rhees rau tom ntej. Taw zom zaws pem tej nram tej los plaub tsib tug li ntsa. Txiv huab tais Nyiaj Looj twb yeej ntiav cov tub rog li ntsa no tuaj zov thiab tiv thaiv nws tus kheej los lawm ntev no lawm. Thaum no hnov cov suab li ntsa mas sib ntxhi chis chis chaus chaus xwb, tiam sis ntawd yog cov suab li ntsa uas lawv sib tham thiab lawv nrog Mooj Tab sib tham lus ntag. Mooj Tab thiaj li ntxhi teb rau lawv tib yam nkaus xwb thiab, txawm hais tias yog ntxhi thiab nyob deb li plaub tsib dag los lawv yeej hnov lub suab ntxhi ntawd. Mooj Tab txawm hais rau lawv sawv daws hais tias nej cov ntawm ko yog tsis xav tuag ces yeej meem txav kom deb thiab tsis txhob nyob ze ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj. Lawv thiaj li hais tias peb txaus siab tuag txhua lub sij hawm, tsuas yog hais tias koj muaj tsab peev xwm xwb, ho yog hais tias koj heev ces yeej meem nkag los ntag. Thaum no Mooj Tab thiaj li thau kiag tau tej lub foob pob hmoov tshauv los tib nphoo rau av nrov poog ua nws ncho pa lug tam sim ntawd. Cov tub rog cov li ntsa ces tsis paub hais, cov hnub qub ces ya dub vog nrov fij fwj tuaj mus rau ntawm qhov chaw uas Mooj Tab sawv ntawd, tiam sis thooj txhij thaum lub foob pob ntawd tawg, ces Mooj Tab twb yaj ntshis nrog cov huab cua ntawd lawm thiab yeej tsis paub hais tias xyov yuav yaj rau qhov twg. Tab sis qhov tseeb tiag Mooj Tab twb nce ntawm phab phab ntsa ntawd ntxeev ntawd rau sab nraud. Thaum Mooj Tab mus txog rau sab nraud, cov tub rog li ntsa haj tseem coob tshaj li qhov qub. Lawv tua peb txoj hlua nyiaj uas khi riam rau nram qub qab tuaj mus teb khi nkaus rau ntawm Mooj Tab sab caj npab, ob txoj khi nkaus rau ntawm sab caj npab uas Mooj Tab tuav rab ntaj, ho ib txoj tuaj mus khi nkaus rau Mooj Tab sab caj npab sab laug ntawd. Thaum no txawm muaj ob lub hnub qub ya nrov fwj tuaj mus tib teg rau ntawm Mooj Tab pob ntha thiab ib lub tuaj mus tib teg rau ntawm nws xub pwg uas nws Mooj Tab fiav si. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj li no lawm, Mooj Tab tsis tuaj yeem ntsia pom lwm tus lub qhov muag, tsuas yog pom dub muag zoo lawm xwb, thiab pom paub hais tias tus neeg tab tom ua dab tsi xwb, tiam sis ntsia tsis pom hais tias nws lub ntsiab muag nyob rau qhov twg li lawm. Ces Mooj Tab thiaj li siv tsis tau nws cov txuj ntawd los kav tswj lwm tus. Muaj xya yim leej tub rog li ntsa ntawd thiaj li muab Mooj Tab rub zog zoj kiag rau tim ob tug ncej, ua nws Mooj Tab ob sab tes ces nqa hlo. Cov tub rog li ntsa uas nyob rau sab nraud thiaj li nkag zom zaws los npaum nkaus cov poj kab laug sab nkag tim phab ntsa xwb ntag, lawv nqis plhuav tid los txawb ntua. Ib tug thiaj li thau hlo rab ntaj dawb dias los mus twb nkaus rau ntawm Mooj Tab caj pas, thiab hais rau Mooj Tab hais tias, cia rau kaj ntug tag kis peb mam li coj koj coj mus pauv nwj suab plig. Ces ua ciav kaj ntug tag kis los ua cas tsis pom Mooj Tab rov qab los rau saum lub rooj sib sab laj. Hnub no twb yog hnub uas Zeej Yim yuav npaj sawv tsov rog lawm ntag, vim rau qhov Zeej Yim cov tub rog twb npaj txhij lawm. Ua ciav tsis pom thawj txiv tsav xwm Mooj Tab li. Zeej Yim nrhiav rau ub rau no tsis pom. Ces Zeej Yim thiaj li nug rau cov niam ua mov los lawv hais tias ib tag kis laus no lawv yeej tsis pom thiab. Zeej Yim thiaj li ncaj qha mus txog tom Mooj Tab chav, yawm hlo daim ntaub thaiv qhov rooj ntawd nkag kiag mus rau sab hauv xa ncig pes lees rau ub rau no. Ua ciav txaj chaw lawm du lug, Mooj Tab rab ntaj los ploj lawm thiab. Zeej Yim paub kiag lawm hais tias zaum no Mooj Tab yuav tsum nyiag kev mus ua ntej lawm. Mooj Tab nws muaj cov txuj li ntsa, nws yuav mus lub sij hawm twg los yeej tsis muaj neeg pom. Thaum no Zeej Yim xav zoj tsis tau lawm lauj, li cas los yuav tsum mus pab kom tau Mooj Tab. Ces Zeej Yim thiaj li maj nroos rov qab los txog ntua tom nws chav Zeej Yim thiaj li kho tsuag tsuag cov khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau hnav tsuag tsuag thiab zoj kiag nws rab ntaj ev kiag tuaj rau nraum nraub qaum. Zeej Yim thiaj li nthe nqho rau cov thawj tub rog sawv daws thiab thawj tub rog Kav Tsawb hais tias sawv daws yeej meem npaj kom txhij, yuav sawv kev tam sim no lawm ntag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais, vim li cas thiaj li yuav maj ua luaj li? Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab twb mus ua ntej lawm. Thaum no Kav Tsawb nkag siab kiag lawm hais tias Zeej Yim txhawj xeeb txog Mooj Tab heev. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog vim li cas no? Ua ciav Mooj Tab thiaj li tsis sab laj rau leej twg li? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv muaj maj dhau lawm, kuv hais tib qho kom yeej nkaus xwb, ntshe Mooj Tab nws thiaj li yuav ua kom tau li kuv hais ntawd. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog li peb yuav ua cas thiaj li zoo? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis muaj lwm txoj hau kev lawm, kav tsij maj nroos mus pab kom tau lawm xwb. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li ntaus thawj hlo coj tag nrho 30 tawm txhiab leej tub rog tuaj mus lauj. Thiab tag kis ntawd nyob rau hauv txiv huab tais Nyiaj Looj lub vaj loog, cov tub rog li ntsa thiaj li cab kiag Mooj Tab los txhos caug ntua pem txiv huab tais Nyiaj Looj hauv ntej. Ntawm Mooj Tab ntha to ob qho, ho ntawm xwb pwg los to tib qho, tsho ntuaj tas ho nqaij ces ntxi lus xwb, ntshav liab ploog xwb ntag. Mooj Tab paub hais tias yog siv nws cov txuj ntawm no, yuav tsum yog nws muaj zog txaus es kav tswj tau txhua leej txhua tus. Ho yog hais tias nws tswj tau ib tug lossis yog tswj tau txiv huab tais xwb, cov tub rog yuav tsum paub hais tias Mooj Tab muaj cov txuj no, thaum no ntshe Mooj Tab yuav tsis dim. Ces Mooj Tab thiaj li ua tsis siv nws cov txuj. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj tus ntawm koj yog leej twg thiab leej twg yog tus tso koj tuaj? Mooj Tab thiaj li hais tias, Ib tug tib neeg lim hiam li ntawm koj tseem tos kom muaj neeg tso kuv mam li tuaj thiab los? Txawm yog hais tias koj yuav muaj cuaj txheej tub teg kaum txheej tub taw los kuv yeej yuav tuaj tua kom tau koj tus ntawm koj li. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo kawg, yog li kuv mam li saib seb koj nyuag ntawm koj yuav heev npaum li cas thiab yuav thev npaum li cas. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Hle nws lub kaus mom seb. Ib tug tub rog thiaj los ntsiab ntho Mooj Tab lub kaus mom tib chua nws Mooj Tab cov plaub hau dauv lias los mus, cov plaub hau ntev ntev ntxhee yees dawb paug. Thaum no Mooj Tab thiaj li tsa hlo taub hau tuaj mus ntsia kiag rau txiv huab tais. Txiv huab tais saib zoj ua ciav Mooj Tab ob lub qhov muag xiav lus. Tam sim ntawd nws tab tom yuav luag nthe xwb, ua ciav nws qhov ncauj rua u tau tes nkis tuaj mus rau Mooj Tab txawm maj mam zaum tib tug tu zog. Ces txiv huab tais txawm sawv tsees, thiab nws txawm tsa hlo nws sab tes tuaj rau cov tub rog thiab hais rau sawv daws hais tias, Nej na, cia li tso tus ntxhais no tam sim no. Thaum no ob tug tub rog li ntsa ruam tag, xav tsis txog hais tias txiv huab tais nyob nyob cia li hais kom tso Mooj Tab. Lawv sawv daws txawm ntsia rau Mooj Tab ntsia nruj nruj tuaj mus rau txiv huab tais, Mooj Tab lub qhov ncauj tab tom npag ib txhia lus. Ces ob tug ntawd paub kiag hais tias yog Mooj Tab siv txuj lawm ntag. Tam sim no nkawd thiaj li hais tias, Tsis tau, tam sim no txiv huab tais tab tom raug khawv koob lawm. Ces tom nco Mooj Tab twb tib chua kiag nws txoj hlua ntawd ua nws nkawd ob leeg nkaug nroos los mus, Mooj Tab tib dhia siab txij nkaus taub hau ntswj pes lees teb ncaws tuaj mus nrov nphoob rau ntawm nkawd ob sab pob tsaig ua nws nkawd ces fiav siv rov qab. Thaum no txiv huab tais tsis quav ntsej dab tsi, nws maj mam mus kev tib tug qaij du de tawm tuaj rau sab nraum no lawm xwb. Ho Mooj Tab thiab ob tug tub rog li ntsa nkawd tab tom sib ntaus sib tua nyob rau sab hauv, tiam sis txiv huab tais yeej tsis nco qab quav ntsej li lawm, nws tab tom raug Mooj Tab cov khawv koob. Cov tub rog nyob rau sab nraum no txawm hais tias, Txiv huab tais, yog muaj dab tsi? Txiv huab tais thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi. Tiam sis nws hais tib tug niag qeeb qeeb thiab tsuas yog ntsia ntsoov rau pem hauv ntej xwb, yeej tsis quav ntsej cov tub rog ntawd. Ces txiv huab tais maj mam tawm tuaj mus deb zuj zus deb zuj zus rau nraum no. Cov tub rog uas tab tom npaj txhij yuav sawv tsov rog tam sim ntawd, tib lub sij hawm ntawd nyob rau sab hauv Mooj Tab kiv pes lees, nws muab ob txoj hlua saw hlau uas khi ntawm nws ob sab caj npab ntawd fiav nplawm tuaj mus, tib nplawm tus ua nws nrov npiaj tsho ntuag rhe, nrab qaum ces chom cees nkag kaws, thiaj li fiav kiag ib txoj tuaj mus khi nkaus rau ntawm ib tug caj dab. Mooj Tab nplawm kiag ib txoj nram no lwg txoj ntawd tuaj mus tib teb ua nws caj dab tu nrho, ntshav ces txuas ntsos nyob rau sab hauv no xwb. Cov tub rog yuav nkag mus rau sab hauv los txiv huab tais twb tawm tuaj rau sab nraum no lawm, tsuas hnov nyob rau sab hauv ces nrov kig kig kloog kloog xwb. Tib pliag zoj Mooj Tab muab ob tug tub rog li ntsa ntawd tua tuag tas, ob tug nyob zov sab nraum rooj vag qhov rooj sab nraum no ua ciav tos nco ob rab ntaj teb nkaug kiag sab hauv no tuaj mus tshab plaws ncaj ncaj rau ntawm nkawd qe ntsej, teb ua nws tshab plaws ntawm nkawd ob leeg ob lub taub hau, lauj zog rab ntaj rov qab nkawd zaum zog tuag kiag tam sim xwb ntag. Thaum no ib tug tub rog thiaj li tab tom nce kiag hauv tus theem ntais los mus txog ntua ntawm txiv huab tais thiab hawm zog hais tias, Txiv huab tais, yog muaj dab tsi nyob rau sab hauv? Thaum no Mooj Tab thiaj li tswj kiag nws cov khawv koob, thiab hais rau tus tub rog ntawd hais tias, tsis muaj dab tsi, cia li hais kom thawj hauv rog los ntsib kuv tom lub tuam tsev. Thaum no Mooj Tab hais li no, ces tus tub qhe ntawd xav hais tias ntshe yog txiv huab tais hais kom mus hu tus thawj hauv rog Pov Hwm Theeb los ntsib txiv huab tais no ntag. Ces thaum no tus tub qhe ntawd, tus tub rog ntawd thiaj li ncaj nraim mus hu tau Pov Hwm Theeb los ntsib txiv huab tais nyob rau tom lub tuam tsev. Mooj Tab nws maj mam nyas thiab lawv txiv huab tais qab mus nyob deb deb ntawm txiv huab tais ib sab tswj txiv huab tais xwb. Pov Hwm Theeb thiaj li ncaj qha los ntsib txiv huab tais. Thaum no Mooj Tab cov plaub hau maj mam dawb ib txog zuj zus thiab nws sab zuj zus lawm xwb, vim rau qhov hais tias nws cov qhov txhab los ntshav loj kawg nkaus, thiab tam sim no yog hais tias nws nyob deb tswj lwm tus xwb mas yuav tsum tau siv zog kawg nkaus. Thaum Pov Hwm Theeb los ntsib txiv huab tais, ces txiv huab tais thiaj li hais tias, nej sawv daws na, cia li ntes Pov Hwm Theeb coj mus txiav caj dab tam sim no, nws yog tus neeg ntxeev siab. Thaum no cov tub rog thiaj li sau zog los ntes zuag zog zoj kiag tau tus thawj hauv rog Pov Hwm Theeb. Thaum no Pov Hwm Theeb tib nriaus nws cov tub rog swb zog rau ob sab, sawv daws mo rau tsi rov qab los. Pov Hwm Theeb thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus txhaum qhov twg? Ces txiv huab tais los sis yog Mooj Tab thiaj li hais tias, koj tseem tsis paub koj qhov txhaum thiab los? Koj tus ntawd koj twb yog neeg ntxeev siab ntag ne. Sawv daws cia li muab nws zoj coj mus txiav caj dab tam sim no. Ces cov tub rog txawm muab Pov Hwm Theeb cab txoj mus txiav caj dab los ntawm Mooj Tab cov khawv koob uas kav tswj txiv huab tais ntawd xwb. Txawm hais tias txiv huab tais hais tus txhav nroj txhav nrees los sawv daws kuj tsis nco qab xav txog thiab ntsia txog qhov ntawm no hlo li. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Loov Kuam ne, Loov Kuam nyob qhov twg kom nws cia li los ntsib kuv tam sim no thiab. Thaum no Loov Kuam tsis paub dab tsi, nws txawm res ntxiag los txog ntua thiab hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus los txog ntawm no lawm, yog koj muaj dab tsi? Sawv daws cia li muab Loov Kuam zoj thiab coj mus txiav caj dab tam sim no. Thaum no cov tub rog sawv daws rov qab mo tsau tsi los muab Loov Kuam zoj kiag. Loov Kuam nthe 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 hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus txhaum qhov twg? Los txiv huab tais tsuas hais tib lo hais tias kav tsij cab coj mus txiav caj dab xwb, tsis txhob txham dab tsi ntau ntau. Ces lawv tau muab Pov Hwm Theeb thiab Loov Kuam nkawd txiav caj dab. Tom qab tau muab ob tug tub rog thawj hauv rog no txiav caj dab tag lawm, Mooj Tab paub hais tias tsis muaj dab tsi txaus txhawj, tsis muaj dab tsi txaus ntshai lawm. Mooj Tab thiaj li txhib kiag rau cov tub rog sawv daws hais tias, tib pliag saum toj no txiv huab tais Zeej Yim cov tub rog yuav tuaj ntawm no, nej sawv daws yeej meem qhib kev txais tos txiv huab tais Zeej Yim. Thaum no ua rau cov txiv tsav xwm thiab cov thawj hauv rog loj tshwj xeeb sawv daws txawm sib xam pes zaws hais tias, txiv huab tais, lawv yog yeeb ncuab, vim li cas thiaj li qhib kev txais tos? Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li hais tias, txij no tod lub nroog ntawm no yuav muab rau txiv huab tais Zeej Yim lawm. Nws ib ke hais ib ke zoo yam li yuav tsaug zog tiag tiag, cov tub rog txawm pib pom qhov txawv. Ces cov tub rog thiaj li hais tias, txiv huab tais, vim li cas koj thiaj li zoo li ntawm ko? Ces thaum no Mooj Tab nws sab kawg nkaus li lawm. Mooj Tab thiaj li tso plhuav txiv huab tais Nyiaj Looj tseg, Mooj Tab thiaj li tswj kiag rau tus thawj tub rog me uas nyob ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj ib sab ntawd. Thaum nws pom dheev hais tias Mooj Tab tshwm plaws tom txiv huab tais Nyiaj Looj lub rooj qub qab los mus, nws txawm ntsia kiag pom Mooj Tab ua ciav Mooj Tab qhov muag xiav lus tam sim ntawd, ces nws cia li txhav nrees tam sim thiab ntag. Tam sim ntawd ces txiv huab tais tab tom feeb yuav meej tsis meej, nws txawm siv thau hlo nws rab ntaj tib nkaug nram lub tooj tib teb rau ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj. Tiam sis txiv huab tais Nyiaj Looj ces khaub ncaws yog khaub ncaws hlau, ces cov tub rog uas nyob ze ntawd thiaj thau hlo ntaj hlo thaiv tam sim nrov nrheeb. Thaum no tus tub rog ntawd paub hais tias nws yuam kev lawm lauj. Cov tub rog sawv daws nkag siab nws yuam kev, nws yuav khiav los khiav tsis dim, ces nws thiaj li tig hlo nyob nram txiv huab tais Nyiaj Looj qub qab, muab ntaj twb nkaus txiv huab tais Nyiaj Looj caj dab, tsis pub leej twg txhav los ze nws li ntag. Ces nws thiaj li ua tib zoo hais rau lawv hais tias, kuv yuam kev lawm xwb. Los sawv daws yeej tsis mloog nws hais. Mas thaum no yog thaum Mooj Tab cov khawv koob rov qab plam zog ntawm tus neeg uas nws tswj lawm xwb, vim rau qhov hais tias nws sab dhau lawm thiab nws cov plaub hau twb dawb yuav tag. Mooj Tab thiaj li siv tag nrho nws cov txuj. Mooj Tab thiaj li tswj kiag tus tub rog ntawd kom cia li muab txiv huab tais Nyiaj Looj hlais caj dab tam sim. Tiam sis ua ciav Mooj Tab qhov muag pom plooj zis zuag, pom ntiaj teb cia kiv pes lees, nrov zib hauv Mooj Tab pob ntseg ua rau nws cia li ntog nrov toog tam sim ntawd. Hnov suab qw hij hij huj huaj, thiab cov suab ntawd txawm maj mam ntsiag zus ntsiag zus vim hais tias thaum no Mooj Tab nws tsaus muag kiag lawm. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Es nyob li lub sij hawm caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav muab coj los piav tham txoj me dab neeg Maum Nyaj Lwm. Uas nyob li Maum Nyaj Lwm ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu 271 kiag lawm thiab. Thiab nyob li ntu ntawm no los kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom phooj ywg. Es yog li no ces rau kuv muab tham xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog mus li ib nyuag pliag. Yog li txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws los mus nrog kuv koom mloog Maum Nyaj Lwm ntu ntawm no, seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau. Tom qab lub sij hawm uas Zeej Yim tau sawv kev mus ua rog lawm, tseg rau niam huab tais uas yog Mooj Tab nyob rau hauv lub vaj loog. Niam huab tais tau hais rau cov tub rog sawv daws hais tias nws pom txiv huab tais lub zeem muag tsis kaj siab li, tiam sis qhov tseeb tiag tus tsis kaj siab ces twb yog niam huab tais xwb. Nws txhawj xeeb txog nws tus txiv, txhawj xeeb ua ntuj ua teb txhawj, nws thiaj li tau coj tub rog nrog nws tsis muaj pes tsawg leej mus rau puag tim lub tuam tsev teev ntuj, txhawm rau qhov yuav mus thov koob hmoov txhawb pab thiab tiv thaiv rau nws tus txiv uas yog txiv huab tais Zeej Yim. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Zeej Yim, thaum nws tuaj mus txog tej xwm txheej tsis zoo li lub siab xav, vim rau qhov hais tias cov tub sab uas los txeeb tau lub nroog Liaj Lam, lawv yeej npaj lub tswv yim los zoo zoo lawm thiab lawv yeej muaj lub hom phiaj loj lawm. Tus tub sab uas los txeeb lub nroog Liaj Lam ntawd nws yeej paub txog Zeej Yim zoo, hais tias Zeej Yim yog ib tug neeg zoo hlub tshua txog cov niam txiv laj mej pej xeem. Tiam sis nyob rau lub nroog Liaj Lam no tau ho yog ib qho chaw rau cov tub sab los txeeb los, vim yog lub nroog Liaj Lam no muaj ib tug ntsa yeej loj thiab zoo heev. Tom qab uas thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tuag thiab ntxiv rau qhov teeb meem thaum uas tus txiv phawv twm dawb yuav los tsoo rau lub nroog Liaj Lam no, ces cov pej xeem thiab cov nom tswv nyob rau lub nroog Liaj Lam lawv ras txog qhov teeb meem rhiab thiab txaus ntshai ntawd, lawv thiaj li xov ib tug ntsa yeej loj thiab ruaj khov heev. Yog hais tias leej twg yuav tsoo tuaj mus xwb mas tsis yog ib qho yooj yim li. Ces cov tub sab no thiaj li siv lub vwj tsa no nkag mus rau hauv lub vaj loog thaum cov tub rog tsawg tshaj plaws, ces lawv thiaj li txeeb thiab tuav tau lub nroog ntawd lawm. Thaum Zeej Yim tuaj txog, cov tub sab no lawv twb muaj tub rog thaj tsam li ntawm 400 tawm leej, thiab ntes tau cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog Liaj Lam no cov tseem ceeb tag nrho li lawm. Cov muaj txuj ces lawv yeej muab ntes tau tag li. Tsis tas li ntawd xwb, lub nroog Liaj Lam raug xov ntom nti txhua ces kaum txhua txoj ncauj ke nkag thiab tawm tag nrho, tsis yog ib lub nroog uas yuav tsoo nkag mus tau yooj yim. Thaum no lub qhov Zeej Yim txhawj nws tsis yog lub nroog, tiam sis nws yog cov neeg uas nyob rau hauv lub nroog ntawd. Tus tub sab ntawd ces txawm yog Zeej Yim txiv Maum Nyaj Lwm ib tug qub thawj hauv rog uas yog thawj hauv rog Vam Muas ib tug qub swm phooj ywg thiab. Nws twb tua tau thawj hauv rog Vam Muas lawm, ua rau Zeej Yim paub tau hais tias txawm yog cov neeg sab nraud cov pej xeem uas tsis paub dab tsi los nws yeej tua tau yam tsis tseg siab. Tus tub sab no ces txawm yog Vam Leej ntag. Vam Leej nws chim siab thiab npau taws kawg, qhov uas nws twb xub xaiv txoj kev zoo tiam sis txog thaum kawg Vam Muas tseem yog tus tau zoo tshaj li nws lawm thiab. Ces nws thiaj li rov qab los txawm rau qhov yuav los txeeb kom tau ua tus huab tais nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb los sis yog lub nroog Ceeb Tsheej no ntag. Ces nws lub tswv yim uas nws npaj tseg yog yuav muab cov pej xeem hauv no coj los khuj Zeej Yim, hais tias yuav mam tua ib tug zuj zus yog hais tias Zeej Yim tsis muab Zeej Yim txoj sia los rau nws. Tsis hais yuav yog poj niam me nyuam, niam txiv neeg laus, me nyuam yaus, noob qes luaj noob taus daj xwb los nws yuav tua kom tuag kom tag nrho tsis tseg siab ib tug hlo li. Thaum no Vam Leej tau hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj yuav ua lub siab tawv saib kuv maj mam muab ib tug tua pov los rau hauv ko rau koj saib ib tug zuj zus los. Thaum no lub Zeej Yim saib zoj Vam Leej cab kiag tau ob tug niam txiv los. Ob tug niam txiv ntawd quaj quaj thiab hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, tsis txhob ua raws li nyuag neeg phem no hais. Peb cov pej xeem txawm yog txhiab pua leej los nyob hauv lub teb chaws twb tsis ua rau lub teb chaws vam meej tuaj, twb tsis ua rau lub teb chaws sov tuaj. Tiam sis yog tsis muaj koj lawm, tso nyuag neeg phem no los kav tswj ntshe peb sawv daws yuav quaj ntsuag. Lub neej txawm muaj txoj sia los yuav txom nyem npaum nkaus li nyob nruab dab. Tsis txhob ua raws li nws hais, txawm yog peb tuag lawm los thov koj pauj kev ntsis siab rau peb thiab. Vam Leej thiaj li nyooj laws thiab npau taws vog rho hlo rab ntaj hais tias, hais tau zoo kawg. Nws thiaj li nas ntxiag los txiv zog tus tub rog txiav caj dab ntawd tib ntag rau ob niam txiv ntawd, caj dab tu tag nrho, taub hau poob rau vij vwg saud los mus nrov twb toog rau hauv tus ntsa yeej rau sab nraum no, ua rau Zeej Yim lub siab poob nthav, muab ob tug niam txiv ntawd thawb kiag puag saum tus ntsa yeej, ob lub cev tuag poob nrov vwg saud mus nrov poog rau hauv no, av ncho paj lug xwb. Zeej Yim thiaj li nthe nqho hais tias, Vam Leej, koj siab phem siab nyoos siab tsis ncaj, cia li tsum tsis txhob ua li ntawm ko lawm. Yog hais tias koj yuav ua li ko tiag los ua rau kuv tus ntawm no. Vam Leej thiaj li hais tias, Zeej Yim, yog hais tias koj yog ib tug txiv huab tais zoo tiag, kuv xav hais tias koj yuav tsum kam muab koj txoj sia coj los pauv cov pej xeem ntawm no lawm. Koj xav hais tias no yog kuv lam hem koj xwb no los? Koj xav hais tias ntshe yog kuv lam hem koj xwb no los pob? Tub rog, cia li mus coj cov pej xeem hauv tuaj ib tug zuj zus seb. Thaum no lub cov tub rog coj kiag tau cov pej xeem tuaj tshwm zom pes zaws saud, Zeej Yim thiaj li thau hlo nws rab ntaj hauv no tsa hlo siab siab nrov seeb. Vam Leej nyob kiag saud ntsia tuaj mus, cov tub rog sawv daws saib kiag rau Zeej Yim rab ntaj tshav ntuj tuaj ziab ua nws ci npluaj ntsa paug dawb paug rau txhua leej txhua tus. Ces Zeej Yim thiaj li tso kiag nws rab ntaj vau hlo lub ntsis dauv lawv puag saum ntuj los mus taw kiag rau hauv av. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li tso plhuav nws rab ntaj poob los mus nrov nrheeb rau hauv av, ntsia ntsoov rau hauv av lauj. Vam Leej thiaj li luag luag thiab hais tias, Yuav tsum li ntawm ko. Cov tub rog sawv daws thiaj li cheem zom zaws thiab hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob ua li ntawm ko. Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia li txav kev, nej tsis yeem muaj ib leej twg los txwv kuv na. Ntawm no yog lus txib. Thaum no cov tub rog tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav txav ze txiv huab tais. Ces Zeej Yim thiaj li hle hlo nws lub koog mom tso kiag rau saum lub eeb nees. Nyob rau tej lub sij hawm ntawd lauj, puag nraum lub roob uas yog lub tsev teev hawm ntawd uas nyob rau puag nraum lub plawv nroog uas yog lub nroog Laj Tsawb Qub ntawd, niam huab tais Mooj Tab tab tom thov koob hmoov tag nrho, ces xob txawm nroo kiag, xob tua ib teg nrov ntwg rau puag saum lub phab pob tsuas dawb. Thaum no cuag nkaus li lub ntuj mloog thiab ua raws li Mooj Tab tej lus thov ntawd. Ces ua ciav tam sim ntawd tus tub rog uas coj Mooj Tab tuaj ntawd uas yog tus thawj tub rog Ntxuam thiaj li khiav tso sa ntws los thiab nws rab ntaj dawb paug ya ntxiag tom qhov rooj los txog ntua ntawd, niam huab tais xav hais tias ntshe yog tub rog ntxeev siab lawm no. Ua ciav thaum los txhos caug ntua, ces txawm swb zog nrov zawg thiab hais tias, Niam huab tais, tsis muaj sij hawm lawm, koj cia li nrog kuv mus tam sim no. Tus tub rog tuav nkaus niam huab tais txhais caj npab thiab tsa hlo niam huab tais sawv tsees ntawm qhov chaw teev hawm ntawd. Ces ua ciav txawm muaj kiag ib tug hauj sam tawm kiag tom ib chav los hais tias, Ob tug me nyuam, cia li los lawm tom no, muaj chaw nkaum. Ces Mooj Tab thiab tus thawj hauv rog Ntxuam ntawd txawm khiav tso sa ntws rau tod. Cov tub rog tiv thaiv, lawv twb tiv thaiv cov yeeb ncuab thiab caum cov yeeb ncuab los ti nkaus rau ntawm lub qhov rooj vag lub tsev hauj sam loj loj no, ces lawv twb sib thav ntaj nrov nrib nreeb. Niam huab tais nres zog tig hlo rov qab mus ntsia. Thawj tub rog Ntxuam thiaj li hais tias, Niam huab tais, tsis muaj sij hawm lawm, wb cia li mus tam sim no. Ces thawj tub rog thiaj li rub kiag niam huab tais, ces tus hauj sam thiaj li hais tias, Cia li los lawm tom no. Thaum ntawd nkawd thiaj li nkag kiag mus txog rau sab tod. Niam huab tais thiaj li txhos caug ntua thiab zaum ntua hauv av lawm xwb. Niam huab tais hais kiag rau thawj hauv rog hais tias, Thawj tub rog, kuv mob plab dhau lawm, mus tsis tau li lawm. Thaum no lub ua ciav cuag nkaus li tsis muaj txoj hmoo thiab, niam huab tais cia li yuav yug me nyuam tam sim ntawd lawm thiab lauj. Thaum no niam huab tais cia li zaum ntua thiab pom raws nws lub plab, ces thawj dhau rog ntxuam thiaj li hais tias, Yug yug ntawm no tsis tau, thawj txiv hauj sam thov koj pab coj niam huab tais mus nkaum nyob rau lwm qhov chaw thiab kuv yuav tiv thaiv cov tub rog cov yeeb ncuab phem ntawm no. Ces tub hauj sam thiaj li hais tias, Me tub, kuv yuav ua li ntawd tsis tau, tiam sis ces kuv nyob ntawm no nrog lawv tham, tso neb kav tsij khiav mus. Thaum no ces thawj tub rog ntxuam txawm ntsia ntsia rau tus hauj sam ntawd tag, nws mam li xav kiag tau hais tias, Ub, hauj sam nws tuav tsis tau poj niam. Ces thaum no thawj tub rog ntxuam thiaj li tsaws hlo niam huab tais rau ntawm xub ntiag thiab nkag plho rau tom lub qhov rooj uas tus yawg hauj sam taw tes rau tod, ua ciav ua ib tug ntaiv nkhaus vos ntawd chaw kiag lub qab roob ntawd rau puag hauv lawm lauj. Sab saud ces yog qab tsuas, cov zeb taub txuab ces hlauv zom zaws saud los mus xwb, ho tus taw ntaiv ntawd tib tib nkag ntawd tsaus ntuj tsaus teb nti rau puag hauv. Thaum no niam huab tais ces mob plab li mob plab, twb yuav yug tam sim ntawd lawm ces thawj tub rog vuam thiaj li hais tias, Niam huab tais, koj ua lub siab kom ntev no tsis txhob rawm maj yug tam sim no. Niam huab tais thiaj li hais tias, Thawj tub rog, koj cia li khiav mus tsis txhob quav ntsej kuv lawm. Tam sim no yeeb ncuab tuaj coob, kav tsij tiv thaiv kom tau koj tus kheej ua ntej tso. Ces thawj tub rog thiaj li hais tias, Niam huab tais, koj tsis txhob poob siab, kav tsij tswj koj tus kheej kom zoo xwb. Ces thawj tub rog coj niam huab tais mus tshwm plaws rau puag nram qab roob mam li saib no, muaj lub tsev hauj sam nyob nram hav, muaj ob tug poj hauj sam tab tom cheb cheb nplooj qhua nyob ntawm taw rooj. Ces thawj tub rog thiaj li khiav tib tug txog siav qhi ua ob tug hauj sam ntawd poob siab tag thiab nug hais tias yog muaj dab tsi. Thawj tub rog thiaj li hais tias, Niam huab tais tab tom yuav yug me nyuam, thov nej pab saib xyuas thiab, wb raug yeeb ncuab raws los. Ces ob tug poj hauj sam ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd cia li coj mus lawm sab hauv. Thaum no thawj tub rog thiaj li coj kiag niam huab tais coj mus pw kiag rau sab hauv. Ces thawj hauv rog tawm plaws tuaj txog sab no no, cov yeeb ncuab twb caum tuaj dub vog lawm. Thawj hauv rog thiaj li nrog lawv sib tawm tsam sib thav ntaj dhia ntswj pes lees rau tom ub tom no, thav ntaj nrov nrib nrib nreeb nreeb, ho tig rov qab mus rau ntawm Zeej Yim lauj. Thaum lub sij hawm uas tiv tes tiv taw lawm, Zeej Yim tau tso tes tso taw thiab nws ua siab swb rau Vam Leej zaum no, yam uas tsis tau tawm tsam dab tsi hlo li. Vim rau qhov hais tias Vam Leej muab cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog Liaj Lam ntawd tua ib tug zuj zus coj los khuj Zeej Yim lauj. Zeej Yim paub hais tias Vam Leej nws tua tau cov tib neeg no yam uas tsis quav ntsej dab tsi thiab tsis muaj kev mob siab ntxhov plawv dab tsi hlo li. Ces Zeej Yim thiaj li muab nws tej cuab yeej tso plhuav tag. Zeej Yim thiaj li qw nrov nrov rau Vam Leej hais tias, Vam Leej, koj cia li tsum tam sim no tsis txhob ua phem rau tej pej xeem ko ntxiv lawm. Tam sim no kuv twb nyoo koj lawm, koj cia li los coj kuv mus xwb. Vam Leej thiaj li hais tias, Kuv tsis xav tau koj tus ntawm ko. Cia li kom koj ib tug tub txib ntawm ko muab koj txiav caj dab. Yog thaum twg koj caj dab tu lawm, kuv mam li tseg qhov uas yuav ua phem rau cov pej xeem no. Zeej Yim thiaj li hais rau Vam Leej hais tias, Vam Leej, tsuas yog koj tib tug ntawm ko xwb thiaj li ua phem tau rau yus cov neeg. Yog koj yuav kom cov tub txib ntawm no txiav kuv caj dab, lawv yeej tsis kam txiav. Yog hais tias kuv cov tub txib ntawm no twb txiav tau kuv caj dab, ces koj cov tub txib saum ko los yeej txiav tau koj caj dab tib yam nkaus thiab. Koj sim xav seb wb ob tug ntawm no leej twg yuav phim mas txiav caj dab tshaj. Thaum Zeej Yim hais kiag li no lauj, ces huab dub huab doog kiv pes yeem puag saum hauv tsua dawb, xob laim pes tsia hov xob nroo nto ntig ntwg. Tam sim no ntuj tsaus nyo lawm ntag. Thaum no ces Vam Leej npau taws vog lauj, Zeej Yim hais li ntawd Vam Leej thiaj li hais tias, Au, tos koj nim muaj plhu diam, koj tshuav ob peb nyuag tub rog nyob saum no ne yom. Ces Vam Leej thiaj li ntsiab nthos ib tug tub rog uas los nyoo Vam Leej uas thaum Vam Muas coj tuaj es cia li los nyoo Vam Leej lawm. Vam Leej thiaj li ntsiab nthos nws xwb qwb thiab cab zog los ze zog rau ntawm tus ntsa yeej. Vam Leej thiaj li hais tias, Koj sim saib no yog koj cov tub rog, leej twg thiaj yuav txiav tau kuv caj dab? Vam Leej muab rab ntaj tig hlo tus hniav ntxeev tiaj ces teb ntag tej suam hauv no tuaj mus ua nws tus tub rog ntawd caj dab tu nrho ho tshuav lub cev ntshav txuas ntsos deb nkaus peb dag. Ua rau Zeej Yim mob siab ceev ceev, Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia li tsum tam sim no. Lub taub hau tub rog poob saud los mus nrov ntheeb rau hauv no nrog lub kaus mom hlau dhia rhees rau tom ntej. Vam Leej thiaj li luag nrov nrov thiab muab lub cev tub rog ntawd thawb hlo puag saum tus ntsa yeej no, nrov vwg los mus nrov kloog rau hauv no. Zeej Yim xav zoj rau hauv nruab siab hais tias Vam Leej kaus yuam kev loj dhau lawm. Zeej Yim lub siab nws xav hais tias cia nws hais lus haub ntxias seb cov tub rog puas hloov siab. es tig ua phem sab hauv tuaj mus seb Zeej Yim puas yuav tsoo tau sab nraum no mus no. Tiam sis xav tsis txog tias Vam Leej yuav phem tshaj li qhov uas Zeej Yim xav lawm thiab. Ces ua ciav tam sim ntawd Xob cia li tua kiag ib teg nrov ntwg tam sim puag saum hauv tsua dawb ua nws hauv tsua dawb ces tawm txim liab pes vog ho ncho pa lug. Tag nrho txhua txhua tus tub rog txawm tig hlo mus saib tag nrho. Tiam sis muaj ob peb tug tub rog ntawd ces npau taws vog rau Vam Leej thiab lawv txawm ntsia ntsia tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim ntsia ntsia rau lawv, nws tsis ntsia txog ntawm qhov Xob tua ntawd li. Ces Zeej Yim tig hlo rov qab mus ntsiab ntho tau nws rab ntaj uas txhos deb nkaus ob dag nram nws qub qab. Thaum no cov tub rog saud thiaj li ya ntxiag los muab Vam Leej tua no. Tiam sis tam sim ntawd Vam Leej saib zoj ua ciav tub rog ya zom zaws los yuav muab Vam Leej tua. Vam Leej thiaj li lauj zog nws rab ntaj los mus thaiv nrov nrib nreeb, ces muaj ob peb tug nyob rau puag sab tid thiaj li qw nrov nrov hais tias sawv daws tawm tsam Vam Leej, tua Vam Leej tam sim no. Cov tub rog 400 leej nyob rau sab hauv ua vig ua voog rau ub rau no, tiam sis lawv puav leej yog tib co tub rog tshiab, ho Vam Leej cov tub rog 90, xya yim caum tawm leej ntawd ces puav leej yog tib co tub rog tshaj lij xwb. Tab sis txawm li ntawd los lawv coob tshaj lawm ces lawv cia li thau ntaj zom pes zaws hauv hnab los mus nrov sib seeb lauj. Nyob rau sab hauv muaj kev sib ntaus sib tua ntxhov quav niab. Thaum ntawd ces twb yog thaum lub sij hawm uas Mooj Tab nyuam qhuav tho koob hmoov tag nrho xwb ntag. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li nthe nqho rau nws cov tub rog sawv daws hais tias sawv daws cia li tsoo mus tam sim no. Thaum no cov tub rog nyob saum ntsa yeej ces lawv sib ntaus sib tua saud tsis muaj cov tua hneev tuaj lawm ces Zeej Yim cov tub rog thiaj li tsoo mus. Lawv yeej npaj tau ib yav cav ntoo loj nkaus li hub liab, ho ntev nkaus xya daj, hliav lub hauv hlwv zog xwb. Ces sawv daws kwv tus ntoo ntawd tuaj mus tib teg ntsawj ua nws lub qhov rooj hlau nrawv ntawd tag ua nws zuav zog xwb ntag, yeej tsis ua li cas li. Lawv tsoo li ntawd tib teg ua nws qhov rooj ntseeg nkaws rov qab thim rov qab deb nkaus li ib tawm ntawm yav ntoo ntawd rau nram hav, rov qab tso ib sab nrov los mus nrov tag ua nws lub qhov rooj ntawd ces ntseeg nkaus nreeg diaj ti nkaus puag saum tus ntsa yeej ua rau cov tub rog nyob sib ntaus sib tua saud ces ntog pij poog vim rau qhov hais tias lub qhov rooj hlau ntawd khov kawg nkaus li. Tsoo sab no tuaj mus ces nreeg diaj ua nws tej ntsa laj kab tej ntsa yeej ntawd ces ntseeg nkaus. Thaum no Zeej Yim lawv cov tub rog tsoo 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 li ntawd txog xya zaus nkaus, mas ua nws lub qhov rooj ntawd xeev hlo ib kem dav nkaus li ib txhais npab. Ces lawv mam li tsoo ob teg ntxiv ua nws tib teg lub qhov rooj ntawd qhib plho, ho ib daig qhov rooj ces vau hlo los mus tsuas nrov pag ua nws cov tub rog uas nyob rau sab hauv, ua rau daim qhov rooj hlau ntawd tsuas tuag muaj 10 leej nkaus. Ho nyob rau ib sab qhov rooj ces qaij dev cia lauj. Zeej Yim lawv thiaj li nkag kiag mus txog ntua rau hauv. Tam sim ntawd Vam Leej saib zoj tsis tau lauj, tub huab tais Zeej Yim tsoo tau los lawm. Nws thiaj li rov qab nce mus rau puag saum tus ntsa yeej, txawm rau qhov yuav dai hlua kiag. Vim rau qhov tias cov qhov rooj sab hauv no ces muab xov ntom dhau lawm, yuav tawm mus twb tawm nyuaj, twb tsis hais yuav tsoo sab nraud nkag los. Thaum no Zeej Yim thiaj li khiav tso sas ntws tsuj kiag rau saum ob tug tub rog taub hau, nce hlo rau saum tus thawm ntaiv. Nws tib plhaw tuam rau ntawm tus thawm ntaiv, ya deb nkaus peb dag tsuj kiag rau tus thawm sab tid, khawm nkaus rau puag saum tus ntsa yeej. Ces nws thiaj li kiv pes leem rov txawb ntua rau saum toj zog, nce hlo rau saum tus ntsa yeej thaiv nkaus rau Vam Leej kev lauj. Vam Leej thiaj li nres zog swb zog nrov zawg. Vam Leej thiaj li hais tias, Zeej Yim, ua tsis ncaj ncees, ua tsov ua rog ua li ntawm koj xwb. Txawm koj yuav ntaus yeej pes tsawg npluav rog los tsis muaj leej twg qhuas koj li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua tsov ua rog tsis muaj ncaj thiab tsis ncaj, tiam sis tsuas muaj yeej thiab swb xwb, yog swb ces tuag. Ho yog yuav hais qhov ncaj thiab tsis ncaj ces koj tus ntawm ko ntag yog tus neeg siab phem siab tsis zoo. Vim yog li ko lub ntuj thiaj npam, koj cov tub rog thiaj rov tawm tuam ntuj. Tsis kev muaj ib tug tub rog twg es ntxeev mus tuaj lwm tus tog lawm yuav tig rov qab tuaj yus tog. Tiam sis koj siab phem dhau lawm, thiaj li tsis muaj leej twg siab ncaj rau koj, txog thaum kawg koj thiaj li los ntsib txoj kev no. Thaum no Vam Leej thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, yog koj heev tiag kuj tsis txhob siv ntaj, Vim yog Vam Leej paub hais tias Zeej Yim rab ntaj ntawd mas yog ib rab ntaj uas ruaj thiab tawv heev, txawm yog tooj yog hlau los yeej txiav tu tus yees npaum nkaus txiav kav tsawb xwb. Ces Vam Leej thiaj li hais li ntawd kom Zeej Yim muab nws rab ntaj tso cia. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau kawg, ntaus nrog koj tus ntawd kom tsis tas kuv yuav siv cuab yeej dab tsi. Zeej Yim thiaj li muab rab ntaj tib nkaug rau hauv av, nrov rheeb ua nws rab ntaj ploj tag nrho ib nrab. Vam Leej thiaj li muab nws rab ntaj pov rhees nrov nkheeb rau hauv av. Ces Vam Leej thiaj li qw nrov nrov thiab khiav tso sa ntws tod los mus. Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws tod los mus. Vam Leej los ze zog, nws rho hlo rab chais ntawm duav ntev nkaus li ib dos, tab tom yuav luag nkaug los rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li ceev zog qhov qub mus teb nrig nrov phooj rau ntawm Vam Leej hauv siab, ua nws lub tsho hlau uas npog ntawm hauv siab ntawd zuav zog. Nrov nthaj ua nws ncho pa lug, Vam Leej ces txiaj loo tes taw ces xyab hlua nrov toog swb zog ua nws pob tw ces swb hauv av nrov rig reg, nrov toog saum tus ntsa yeej. Zeej Yim thiaj li tig hlo mus lauj zog nws rab ntaj nrov seeb hauv tus ntsa yeej pob zeb los mus. Ces Zeej Yim thiaj li mus txog ntua rau tom Vam Leej. Vam Leej os, nws ob nriaj ob nriaj, qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav puv tag, raug Zeej Yim tib nrig xwb ua nws siab ntsws ntsoog tas. Nws lub tsho hlau ces zuav kiag tuaj mus rau sab hauv nias raws cov pob txha dam tag. Vam Leej taub hau ob co ob co ntsia ntsia rau Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj li muab qhov tsov rog zaum no, kob tsov rog no xaus los ntawm qhov uas nws tsaws hlo Vam Leej, thiab muab nqa hlo nyom ntxeev tiaj siab siab puag saum taub hau, sawv puag saum tus ntsa yeej thiab qw nrov nrov tag zog. Ces Zeej Yim thiaj li muab Vam Leej lub cev pov rhees puag saum no los mus nrov toog rau hauv no, ua nws ib lub nyuam tsev nyob rau sab hauv no ces tshau lug nrov pij poog rau hauv no. Cov pej xeem npau taws dhau lawm ces sawv daws nkag plho los muab Vam Leej lub cev luag los rau sab no thiab sawv daws muab ntaus lwj ntaus liam, muab tsuav ua lwj ua liam ua nws ntsoog tas tsis zoo yuav li lawm. Txog thaum kawg Vam Leej cov tub rog thiaj li swb tag, ces kob tsov rog Vam Leej thiaj li los xaus li ntawd. Txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog ces Vam Leej yog tus kawg nkaus lawm xwb. Txij li thaum uas txiv huab tais Nyiaj Looj tuag tas, Vam Leej tuag tas, ces txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li tu noob rho tsis yeej noob nyob qhov twg ntxiv li lawm. Thaum no lauj, cov pej xeem nyob rau hauv no tuag mus lawm muaj plaub tsib caug leej, puav leej yog tib co txiv neej uas tiv thaiv poj lag tub se thiab tiv thaiv lub nroog no. Ho cov tub rog ces tuag coob kawg nkaus nyob rau kob tsov rog no. Ho nyob li ntawm Mooj Tab lauj, thaum uas thawj tub rog Ntxuam coj Mooj Tab mus nkaum nyob rau hauv lub tsev uas ob tug poj hauj sam ntawd nyob ntawd, ces Mooj Tab mob plab yuav yug tiag tiag lauj. Nyob rau sab nraum no Ntxuam nws nrog cov tub rog phem uas yog tub huab tais Nuj Liag cov tub rog sib tawm tsam, ces ib tug tub rog thiaj li nyas quav txias mus rau nram qab tsev thaum uas Ntxuam tsis pom, thiab tab txawm Ntxuam pom los xyov Ntxuam puas yuav los mus pab yeej lawm, vim rau qhov hais tias Ntxuam ib leeg tawm tsam nrog plaub tsib leeg tub rog, puav leej yog tib co tub rog tshaj lij xwb thiab. Ces thaum no lauj, ob tug poj hauj sam pom dheev hais tias muaj tub sab nkag los, ces thaum no tab tom hais tias Mooj Tab yug kiag tau nws tus me nyuam, uas yog ib tug me nyuam tub liab ntsha tsuas tseem quaj wb nyag wb nyag xwb. Tus poj hauj sam tseem tab tom muab ib daim ntaub dawb coj los pua muab tus me nyuam tso plhuav rau ntawd, twb tsis tau muab nws qhwv, vim rau qhov hais tias twb tsis tau txiav hlab ntawm. Ces tam sim ntawd ob tug poj hauj sam pom hais tias neeg phem nkag los lawm lauj. Tus poj hauj sam nyuam qhuav muab tus me nyuam kiag rau Mooj Tab, tso plhuav ntawm Mooj Tab ib sab xwb, txoj hlab ntawd tseem liab ploog. Ces ib tug poj hauj sam twb mus sawv lauj kiag tau nws rab ntaj los tib thaiv tus yeeb ncuab ntawd, tiam sis tus yeeb ncuab ntawd twb tib laj ua nws rab ntaj dhia rheev rau tom ntej xwb. Ces tus neeg phem ntawd twb tib ncaws taw nrov phooj ua nws tus poj hauj sam kiv pes lees nrov poog dov lam rau tim taw ntsa. Nws thiaj li saib kiag rau niam huab tais, ua ciav niam huab tais tab tom yug tau ib tug me tub liab ntsha tsuas. Thaum no niam huab tais Mooj Tab ces thov li thov, ua tsis tau li cas vim hais tias lub zog tag nrho. Nws hais tau tib lo hais tias thov txhob ua li cas rau kuv tus me tub, yog yuav tua ces tua kuv xwb. Thaum no ib tug poj hauj sam twb mus lauj kiag tau ib rab hmuv. Tus neeg phem ntawd saib zoj, tsis tau lawm, nws thiaj li tib ntag ua nws txoj hlab ntawd tu nrho, ces nws zuag zog tus me nyuam, tus poj hauj sam ntawd tib nkaug tuaj mus, tus neeg phem ntawd thiaj li muab kiag rab ntaj coj los lwg kiag tus hmuv nrov seeb dhau plaws rau ntawm nws xwb pwg rau sab saum toj xwb. Nws muab rab ntaj tib dig rab hmuv nkhaus cees rau tom ib cag, ces nws thiaj li tib ntag ua nws tus poj hauj sam ntawd kiv pes lees tuag kiag tib pob ntshav txuas ntsos. Thaum no lub nyob rau sab nraud qw zom zaws hais tias txiv huab tais cov tub rog tuaj lawm, sab hauv ko cia li maj ceev nrooj. Ua ciav tam sim ntawd txawm sim hnov tus neeg qw qw ntawd lub suab quaj suab ntsaj npaum nkaus li twb raug tseeb niag maum ntaj tos nco nrov toog ua nws sab qhov rooj ntawd dua rhe nrov poog rau sab hauv no tuag tib pob. Ces nkag plaws sab nraud los yog thawj tub rog Ntxuam ntag. Thawj tub rog Ntxuam thiaj li hais tias koj tus ntsej muag ntawm ko, cia li muab tus me nyuam los tam sim no. Nws thiaj li tib cuam ib rab chais tuaj mus, thawj hauv rog zam zog rab chais ntsia nkaus nrov nrawj rau tim ib tug ncej. Ces tus neeg phem ntawd thiaj li dhia tawm plaws ntawm lub qhov rai ntawd rau sab nraud nrov rib ruag rau nram kwj deg. Cov neeg phem dhia dub vog ntawd rau nrad. Thawj tub rog tso sav ntws los tuav nkaus rau niam huab tais noog zoj hais tias niam huab tais koj puas ua li cas? Moos Tab thiaj li nthe nqho hais tias cia li mus raws kom tau kuv tus me tub los tam sim no. Ces thawj tub rog Vuam thiaj li hais tias ua li ntawd, nws tso sav ntws dhia kiag ntawm qhov rai rov rib ruag txawb ntua nram hav. Muaj ob tug neeg phem thiaj li los thaiv kiag thawj hauv rog, thawj hauv rog thaiv nrov nrib nreeb, tib ntag ua nws ib tug kiv kiv ntog kiag. Ces muaj ib tug thiaj li tib nkaug tuaj mus nrov tshuaj rau ntawm thawj hauv rog sab xwb pwg. Thawj hauv rog thiaj li muab nws rab ntaj tib dig ua nws lub hauv ntaj ntawd dhia rhees, nws qhov nqaij ntawd tev loo, nws ntsaj kiag ib suab ntshav ces pais yaws los mus xwb. Thaum no ib tug poj hauj sam uas raug ncaws ua nws kiv kiv ntawd thiaj li poj phoj sawv los. Nws thiaj li nkag nkag los saib rau tus viv ncaus hauj sam ntawd ua ciav twb tuag tib pob lawm, ua rau nws quaj thiab tu siab kawg nkaus. Ua ciav tam sim ntawd Mooj Tab txawm sim ntsub ntsub. Tus poj hauj sam thiaj li sawv tsees los thiab hais tias niam huab tais, koj ua li cas? Mooj Tab thiaj li hais tias ua ciav mob kuv plab ua luaj li, cuag nkaus tsis tau yug me nyuam xwb. Tus poj hauj sam saib zoj Mooj Tab lub plab tseem loj kawg nkaus, nws thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias koj cia li ntsub tiag seb. Ua ciav Mooj Tab ob ntsub ob ntsub, txawm sim hnov quaj nrov nkag lawm ntag. Tus poj hauj sam thiaj li paub kiag hais tias tseem tshuav ib tug me nyuam yug tsis tau laib lauj. Mooj Tab plab me nyuam no muaj ob tug me nyuam. Ces tam sim ntawd txiv huab tais cov tub rog thiaj li tuaj txog zom zaws. Thaum no lub lawv mam li pom tau hais tias niam huab tais yug tau ib tug me tub. Niam huab tais ces sab kawg nkaus li lawm. Tab sis tam sim ntawd tus poj hauj sam thiaj li hais kiag rau lawv sawv daws hais tias nej kav tsij lawv qab mus pab ib tug tub rog mus rau nrad lawm. Ces cov tub rog thiaj li dhia zom zaws ntawm qhov rai tuaj mus caum qab lauj. Thaum no nyob li ntawm thawj tub rog Ntxuam, nws caum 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 yuav tau tiag tiag, tiam sis tshuav lawv peb leeg. Thaum no Ntxuam los kuj raug mob sab lawm thiab, ces muaj ob tug txawm zov kev tos, ho tus uas ntes tau coj tau Mooj Tab tus me tub lawm, ces nws khiav mus ua ntej lawm. Thaum no Ntxuam muab nkawd ob tug ntawd tua tuag, tiam sis Ntxuam los yeej raug sab kawg nkaus, vim rau qhov hais tias Ntxuam ib sab tes ua tsis tau hauj lwm lawm, vim yog txoj leeg ntawm xub pwg tu lawm. Ntxuam muab nkawd tua tuag, tiam sis txog thaum kawg Ntxuam kuj raug nkaug ib teg rau ntawm plab ua nws sab ntsuav, cia li zaum ntua sawv tsis taus li lawm. Ces thaum no cov tub rog raws vij voog tuaj txog ntua ntawd, lawv saib zoj tshuav ib tug tub rog lossis ib tug tub sab neeg phem tseem tab tom nkag nkag. Ces thaum ntawd ib tug tub rog khiav khiav tuaj txog ntua ntawd tab tom tsa hlo nws rab ntaj yuav los muab tus neeg phem ntawd tua. Ntxuam phoj phoj sawv tsees tau los thiab nthe nqho hais tias cia li tsum tam sim no tsis txhob tua. Tus tub rog ntawd thiaj li nres zog thiab hais tias yog vim li cas thawj tub rog koj thiaj li tsis pub peb tua? Ntxuam thiaj li hais tias ntes kom tau coj mus noog seb lawv yog leej twg tso. Ntxuam hais tag nrho li ntawd xwb ces Ntxuam cia li ntog nrov poog thiab pw ntxeev tiaj kus lawm xwb, nws sab kawg nkaus hais tsis tau ib lo lus li lawm. Ces lawv thiaj li muab tus tub rog ntawd ntes tau los thiab lawv thiaj li kwv Ntxuam los mus lauj. Ho cov tub rog uas tuaj mus raws tus uas coj tau Mooj Tab tus me tub ntawd lawm ces lawv raws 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 mus txog ntua rau puag nram hav dej ces cia li tsis pom li lawm. Tsis pom qab ua li cas lauj, lawv txhib tub rog tuaj mus raws yeej tsis so li ntag. Thaum no txog lub sij hawm uas Zeej Yim nws rov qab los txog, ua ciav cov tub rog zov rooj vag ntshau ntswb ntsho xwb. Zeej Yim nkag dhau plaws lub rooj vag los rau sab pem no, nws mam li saib kiag ua ciav thawj hau rog ntxuam, ces qhwv caj npab, khaub hlab ces qhwv liab pes vog. Zeej Yim thiaj li nqis plhuav saum nws tus txiv nees los ncaj qha mus tuav nkaus rau thawj tub rog ntxuam thiab hais tias, Thawj tub rog, yog ua li cas rau koj zoo li no tag? Yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim? Thawj tub rog thiaj li txhos caug ntua thiab quaj kiag tawm los thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tsis tsim txiaj tsis mloog koj hais, coj niam huab tais mus teev hawm tswv ntuj txog thaum kawg ntsib teeb meem. Thov txiv huab tais koj rau txim rau nyuag yaus, muab nyuag yaus txiav caj dab tau. Thaum no lub Zeej Yim twb mus tsis tau txog hauv lub tuam tsev, twb hnov xov tsis zoo li no lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Teeb meem yog muaj dab tsi qhia los rau kuv seb. Ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tam sim no koj mus saib niam huab tais ua ntej tso. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog niam huab tais ua li cas? Thaum no nws txhawj xeeb kawg nkaus vim rau qhov hais tias niam huab tais nws ib plab me nyuam dai vias thiab. Ces Zeej Yim thiaj li khiav tso sas ntws nkag plho los txog ntua hauv lub tuam tsev, nws reg ntxiag mus txog ntua tom txaj. Zeej Yim yaws kiag daim ntaub nrov plawg, nws saib kiag. Thaum no ces Mooj Tab pom dheev Zeej Yim. Mooj Tab ces quaj li quaj lawm xwb, yeej Zeej Yim thiaj li ncaj qha mus txhos caug ntua ntawm taw txaj thiab hais tias, Koj niam, yog ua li cas wb tus me tub ne? Zeej Yim saib zoj rau ntawm ib sab tus me nyuam ob lub qhov muag dub lug, tuam tuam tes tuam tuam taw muaj zog kawg nkaus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv, tus me tub. Thaum no Zeej Yim tsaws hlo tus me nyuam coj los saib tag nrho, nws muab puag kiv pej leem thiab. Zeej Yim tsa hlo taub hau rau saum ntuj ces hais tias, Lub ntuj, ua koj tsaug os, ua koj pov hwm pov yawm kuv ob niam tub, tsis pub kom raug teeb meem dab tsi. Tiam sis Zeej Yim kiv ob ntxees muab tus me nyuam ncho ncho mus los los, saib rau Mooj Tab, ua ciav Mooj Tab lub kua muag yeej ntws su si tsis tu li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj niam, me koj niam, yog muaj dab tsi thiab? Koj tsis zoo siab los? Kuv twb rov qab los lawm. Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj txiv, wb tus me tub raug neeg phem muab coj mus lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj hais dab tsi no? Thaum no lub tus niam ua mov thiaj li hais tias, Niam huab tais yug tau ob tug me nyuam ntxaib, tus hlob raug neeg phem muab coj mus lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li saib kiag rau nws tus me tub, Zeej Yim thiaj li hais tias, Me nyuam ntxaib no los? Thaum no ces nws pa hlob pa yau ua rau nws poob siab loj kawg nkaus. Ib tug me tub tseem raug neeg phem muab coj lawm thiab, nws txhawj xeeb tsis txawj tag lauj. Zeej Yim thiaj li muab tus me nyuam maj mam tso plhuav cia, ces Zeej Yim thiaj li tuav nkaus rau tus niam ua mov thiab hais tias, Niam ua mov, koj sim qhia los seb teeb meem yog li cas. Ces tus txiv tsav xwm los nyob ntawd thiab, tus txiv tsav xwm nws yeej noog paus noog ntsis noog txhij noog txhua thaum tej teeb meem no tshwm sim los txog ntua tam sim no lawm. Tus txiv tsav xwm thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, vim yog niam huab tais nws txhawj xeeb txog koj heev, nws hais rau txhua tus hais tias nws pom koj lub zeem muag, nws ceev xeeb tau tej yam tsis zoo lawm. Ces niam huab tais thiaj li thov kom thawj hau rog ntxuam coj niam huab tais nrog rau 50 leej tub rog tshwj xeeb nrog nws mus puag tim tsev teev ntuj, yam uas tsis muaj leej twg paub txog li, txawm rau qhov mus thov hmoov rau koj. Zeej Yim os, txhawj xeeb txog nws tus me tub dhau lawm ces tsis quaj los lub ntsej muag hnyav tsum, txhos caug ntua, tuav nkaus rau Mooj Tab txhais tes thiab hais tias, Koj niam, kuv tus me tub tsam no zoo li cas lawm lauj? Zeej Yim tso plhuav Mooj Tab txhais tes ces tawm plaws hauv lub txaj los mus, rov qab zuag zog nws rab ntaj kuam nkaus rau ntawm pw. Ces Zeej Yim thiaj li nce hlo rau saum nws tus txiv nees phov nees ntws tawm plaws tuaj mus, cov tub rog ces txhiab txhiab leej phov nees caum qab tuaj mus lauj. Zeej Yim tuaj txog ntua rau puag nram qhov chaw tshawb fawb, seb yog nws tus me tub los mus rau qhov twg. Cov tub rog tuaj mus zov thoob plaws rau txhua txhia qhov chaw, qab dej ti nkaus hauv dej. Txawm yog tias Zeej Yim yuav mob siab chim siab npaum li twg los nws yuav tsum tau tswj nws tus kheej kom tus tus. Yog tsis li ntawd txhua yam teeb meem haj yam yuav kub ntxhov tshaj li qhov no. Zeej Yim tuaj txog ntua ces Zeej Yim thiaj li nug tsuag tsuag. Muaj ib tug tub rog thiaj li nam ntxiv los thiab hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus twb tau tshawb fawb txog qhov tseeb lawm. Cov neeg phem no qhov tseeb tiag yog tub huab tais Nuj Liag cov tib neeg. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li lawv nkaum nyob rau qhov twg thiab koj puas paub hais tias lawv mus rau qhov twg lawm? Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, cov tub rog no raug iav los zoo kawg, kuv muab nws tsim txom txog qhov kawg nkaus, tshuav txoj sia lawm xwb. Nws nyuam qhuav qhia tau li no rau kuv xwb, ces nws siav twb tu lawm. Thaum no lauj, Zeej Yim xav zoj hais tias hav zoov nuj txeeg loj li loj dav li dav, thiab zej zog ntau tag npaum li no, yuav mus nrhiav qhov twg lauj? Ces Zeej Yim thiaj li tso xov mus rau txiv huab tais Vaj Hmoob, mus thov kev pab ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob, kom txiv huab tais Vaj Hmoob ho pab ceeb toom rau txhua lub nroog. Yog hais tias pom tub huab tais Nuj Liag Tswv qhov twg, ces cia li ntes kom tau thiab nrhiav kom tau nws tus me nyuam xwb. Thaum no Zeej Yim tsis pom qab yuav pheej rau txoj kev twg lawm, ces Zeej Yim thiaj li hu tag nrho cov saub uas tshaj lij tshaj plaws peb tug tuaj, mas peb tug saub no ib leeg tuaj ib ceg kaum tuaj, nyias tuaj nyias ib qho chaw tuaj mus thiab nyias tuaj nyias ib lub sij hawm. Peb hnub xwb Zeej Yim teem tau peb tug saub. Ces thawj thawj tug nws tuaj txog, nws hais rau Zeej Yim hais tias tsis txhob txhawj, yog nws saib lawm ces yeej yuav tsum pom xwb. Nws tuaj txog, nws tsis ua cuj ua ci dab tsi ntau li, nws hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, kuv yeej paub lawm hais tias koj tus tub mus rau sab twg thiab nyob rau suam twg lawm. Tiam sis tam sim thaum kuv qhia koj, ces nws yuav raug rhais chaw dua tshiab na. Yog li ntawd kuv yuav tsis qhia ncaj ncaj rau koj, tiam sis kuv yuav ua suav puas khawv rau koj xwb. Thaum no ces tus saub ntawd thiaj li piav rau Zeej Yim hais tias, hnub tuaj sab tid, roob tsua nyob sab tim no, dej nyob nram qab zog, pem hauv saud muaj ib yawm suav los pav, sab tid yog tsev nom tsev tswv, ho muaj ib yawm zaj kauv yeem nyob rau sab tim no. Ub, tus saub hais li no xwb lauj, mas yawm los pav uas tus saub ntawd hais yog ib tug tsov xwb, ho tus zaj uas tus saub ntawd hais los yog ib tug me toj, ib lub roob me toj zoo heev, ho tus nom tus tswv uas tus saub ntawd hais los yog ib lub qua ntxa qub xwb. Ces thaum no lauj, Zeej Yim tsis paub hais tias qhov chaw ntawd xyov nws nyob nws qhov twg, vim rau qhov nws twb ntaus nqi tsis tau tau hais tias tus zaj uas tus saub ntawd hais yuav yog dab tsi. Tus los pav ntawd ne ho muaj nyob qhov twg, tiam sis qhov tseeb tiag ces tej ntawd li tus saub ntawd hais tias nws hais ua lus suav puas khawv xwb. Thaum no Zeej Yim caw tau tus saub thib ob tuaj txog los nws yeej hais tib yam nkaus li thawj tug xwb thiab, tiam sis nws kuj hais rau Zeej Yim hais tias, suav txij li peb hnub tom ntej no ntxiv yog koj mus nrhiav tsis tau qhov chaw ntawd mas luag yuav muab koj tus me tub rhais chaw na, mus nyob rau qhov chaw tshiab, nyob rau sab hnub poob yav qab teb ntawm qhov chaw ntawd. Thaum no ua rau Zeej Yim haj yam mob siab ntxiv, vim rau qhov hais tias nws twb tseem ntaus nqi tsis tau tawm hais tias tej chaw ntawd es yog qhov chaw zoo li cas. Ces zaum no tuaj tus peb kiag ntag, tus peb no ces nws tuaj txog nws hais txawv ob tug. Nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, koj tus me tub no nws yug los ua koj tus me nyuam tiag, tiam sis nws yuav tsis tau los nrog koj nyob na. Koj tus me tub no tiam tas los nws tau ua txhaum loj rau koj heev, tiam sis kuj tsis yog hais tias nws txhob txwm, nws yog kev to taub yuam kev, thiab koj tus me tub no mas ntau tiam dhau los nws yeej yog ib tug neeg zoo. Tsis tas li ntawd xwb, tiam tas los los neb tseem yog ob tug huab tais tib yam nkaus, yog ob tug phooj ywg zoo. Tiam sis txog thaum kawg nws yog tus tau ua txhaum rau koj vim txoj kev nkag siab yuam kev. Nws xub tuag ua ntej koj thiab tseem tuag hauv koj lub xub ntiag thiab. Nws tau cog lus rau koj lawm hais tias tiam tom ntej nws yuav los pauj koj tus txiaj tus ntsig no, tab sis nws yuav tau daws nws tej kev txhaum kom tag tso, mas neb mam tau rov qab los nyob ua ke na neb ob txiv tub. Mas kuv hais rau koj hais tias kuv yeej paub hais tias nws nyob qhov twg, tiam sis koj tsis txhob nrhiav. Txawm yog koj mus raws cuag los nws yeej rhais chaw mus nyob lwm qhov lawm. Tiam sis kom koj paub hais tias koj tus me tub no thiab koj neb, yog thaum twg neb tau los sib ntsib, tau los sib cuag, mas txawm tshav ntuj nrig los yuav muaj ib teev nag poob, ho cua daj cua dub yuav nplawm sis ntws, khaub lig cua yuav kauv pes yeem txhua txhia qhov chaw, noog daj noog dub yuav ya puv ntuj, ho txawm yog yuav los nag loj npaum li twg los yuav muaj ib tug duab ntsa, pom tus duab zaj kauv pes yeem, koj yuav pom npauj npaim ya tiv nag, koj yuav pom paj tawg ntsa hauv pawg ntshav. Thaum ntawd ntag yog thaum uas koj yuav tau ntsib koj tus me tub. Thaum hais li no lauj, ua rau Zeej Yim zog ntaug nphaws. Tiam sis txawm li ntawd los Zeej Yim yeej tsis nyoo swb, nws yeej yuav raws nrhiav kom tau nws tus me tub seb mus dua qhov twg lawm. Zeej Yim ua txhua txoj hau kev, nws thiaj li tau kom cov tub txawg tuaj txhais raws li ob tug saub uas tau hais ua ntej ntawd lawm, hais tias qhov chaw ntawd nyob rau qhov twg. Ces thaum no cov tub txawg tub ntse lawv tuaj txog, lawv mas txhais mus txhais los, lawv txhais li cas lawv yeej txhais tsis raug. Zeej Yim mus nrhiav raws li tej lawv tau qhia los tsis yog. Zeej Yim ob los zaum tib pob xob pus ntawm Mooj Tab ib sab. Ces Zeej Yim thiaj li mam los qhia rau Mooj Tab hais tias nws twb tau hu Saub tuaj saib lawm. Saub hais li ntawd. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, qhov chaw ko ces twb yog puag nram Kis Tsuab, dej sib tshuam uas faus Yawm Paj Xauv lub ntxa ntag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj niam, koj paub tau li cas? Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Koj txiv, tus zaj kauv pes yeem ces twb yog lub roob kauv ncig kiag Yawm Paj Xauv lub ntxa, ho tus nom lub tsev nyob rau sab tid ces twb yog Yawm Paj Xauv lub ntxa ntag. Nyob tuaj rau sab tim no muaj ib yawm Suav los pav. Lub zoov loj nyob rau sab tim no tsis keev muaj leej twg yuav mus txog li, vim sawv daws cav nroo nreb hais tias muaj ib yawg tsov loj kawg nkaus. Lub zoov ntawd nyob puab kiag tuaj rau sab taw tsua sab tid, ces hnub tuaj sab tim ub tuaj xwb ntag. Thaum no lub Zeej Yim mam ras txog, ces Zeej Yim mam li coj tub rog mus txog no chaw du lug. Zeej Yim tus me tub tsis paub hais tias Nuj Liag yuav coj mus ua dab tsi, tiam sis Nuj Liag twb tawm ntawm qhov chaw ntawd tau peb hmo lawm. Zeej Yim mas chim siab kawg nkaus lauj. Thaum no rov qab ua rau Zeej Yim muaj zog nrhiav nws tus me tub mus ntxiv. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.